For being with us. We welcome you. Please take your seats. Enjoy the small plates that we have served for you this evening. Our guest of honor will be arriving shortly. Whaftai lava. Ia lena le tātou potonga le ngā talo tātou watinuu e le ngā te fo leo tanga te Pasifika ia o sina whamatalanga i tu sai fo i male wha moe more nei a fiafi le ngā tai leo le tātou poru kalame wha tā oto ia a tau nuu mai loa ia le awhionga ia Aupito ia o le a tāpā atu lo tau au fia ma lo tau mamalu tātou te tutu lai whaitasi ia a o fio mai to tonu le awhionga ia Aupito i lava ma le wha aloalo e wha tātou saunoanga au tū e to fa ia sui ia ua filifilia mo saunoanga au tū le nei a fiafi ia a fiai ia masui mai le tātou whainga malo ia le awhionga ia anahila i le ngā tafoilea le awhionga ia Willie Jackson ia manisio sui ia tamaitai wahine toa ia la fai masaunoanga au tū i le nei fo ia fiafi o nisi o vaenga lunga le tātou porkalame o iai i le tātou au whafiafia a le tau pouma neia ia o le a whafiafia le nei fiafi peo no tau sila tuai o le tātou malu nei ia le naua levo na tāpena mai tamaitai la le lei o le tātou au siva le tau pouma neia le ngata fo i lea o le taimi lea e susuma fio mai e Aupito tonu o le tātou malu ia ole a whawheau mai e so ngai miti ia po tu la fale sei tu lau lava le lau mua le lupe fo foi vau e se le tātou wa onga le nā lo o whawheau ina mai tu tonu le a whionga ia Aupito lo tala le tātou ba ia le ngata foi lea ia o niso whawhifianga ua maea o na tu whatasia ia mole nei fo ia whiafi toi whamana tuatu a whaiolo iai ia se nganga foi lea fia whaulu sau siva Samoa ia wasina mea lofa mo le awhionga ia Aupito le nei fiafi ta tala levanoa ia ma whaiona le stala i tuai o le tātou laulau le tātou komiti le alo ia il fitalainga ia le mo Henry ma le tātou komiti ia la o tau siva Samoa ai o le ato e tunatu levanoa le tātou whaili le Maputinga band sunga ia wei mastau
baby. Well, well, nothing to it. And you say you wanna do it. Open up your heart and let the loving heart, woman, take me in your arms and rock me, baby. Said way, Shiva. Woman, take me in your arms and rock me, baby. Said way, Shiva. Well, well, loving to it, and you say you wanna do it. Open up your heart and let the loving heart, woman, take me in your arms and rock me, baby. Woman, take me in your arms and rock me, baby. Oh, woman, take me in your arms and rock me, baby. I say, woman, take me in your arms and rock me, baby. Ya, mai cepat-cepat cina mo dah cakap faili, ale mapu jinga band. Ya, oleh macam watu oleh tutur sa oleh fiong ya Aupito. Ya ma amasa foi ona capen pena ya le su mai tonu. Ya ile malu nei fa mole na mula ulu. Ya pe sa oleh ya. Wala watu lava male fa lo le tata wa fia say tutulai mai fa mole. Can we please all stand as the man of the evening, the man of the night, has been welcomed in by Dilau Mua, Lefu Foa, Inuese. Yo, alu. Ya, tato siva mai, ametele sa mai ai. Yo, ya. Pani lo fia. Ya, ela lo pati. Oh, telefone to I no to fang. I aluia oi. Ile bata afaile anga papa. Sango ane ile foi uli. Ole matangi olo uatu umul. Tato moia. Ile tukue oi muli. Mafia mai. So ai mitja la tato wa onga. Le lupe. Foi maese. Oh, Ya la fiona ya Aupito le fiafi. Yup. Ato ia papa. Ole tua male tuya ana male ngato ai tele bai tamaso ali imai safata. Yo, mane. Sale vala si ole Maya, Sumaya. ai malea. Mane Maya. Sawa, yo Aupito. Ainga otupu inu uma samoa sale balasi na mua ipaia o sale balasi ole ainga lea su langa mua ipainga mea Ainga otupu inu uma samoa sale malasi na mua ipaia sale malasi na mua ipaia sinu atonufa. Ya, alala mai lalo le fa la potonga. You may be seated. Ai o te leila aloa, ia te au le awa tele ma lo wha aloa alo, te whata alo wha aloa, ia tu waile pa ia mani mamalo le au fia ua whatasi mai. E ta ia le pa ia lasi le whata whawhao le maota le susu le au whaingan wenga tutofia le atua. Wha pēr sa moa ua poto, a inga, woma e maasani, ua tātou whatasi le nei afi. To low lover,
a fio mai, susu mai, ta alofa lava. Ma alo le soifua maua ma le langi mama. O au o matala oa la faele balo. Greetings and welcome this evening, extinguished guests. Honorable Aupito, and to your good lady Jean and Ainga. To our communities who gather here this evening, we welcome you to celebrate and commemorate a legacy of public service and leadership. It's an honor to be your host tonight alongside my brother, Liatma Naya Lorenzo. Ya, malole soifua malelangi mama. Aya mele matua I faa. Popo mai mama tua I pati malota to watunu. Maleo fia ya ole ua. Fio mai le fio nga ya Aupito le nga tai leo le fa de tua. Ya mole ne ya fiafi male tato fa moi. O lia mana ya Lorenzo Kaisara lo wingoa. O maua male tausala ya mata la oa. Ya ole faile ma MC o le tato fa moi. Ile ne ya fiafi. Ayen manato sa mole atunu Cristiano. Pasifika o tangata Cristiano. O le ala leo te tapa ai. O te vala watu le ava male fa alo tele. E lau sunga Reverend Tautianga Senara. E te taita ia lo tātou sauninga. Ia se tapui tapo tūpō. E ala le tātou wha sangi ma le tātou wha apolo. Ile ne ia fiafi. Ile ava ma le wha aloalo. Whaftai le awanoa le whonga o le tātou pōwhiwhia. Whatalo what fo I le pa ia le a whio mwhai on tātou poto mai le nei pō. Tēnā koutou katoa. Ki orana Sambule Vinaka. Malo e le lei, malo ni whakalawhalahi atu. Greetings. Talofa lava. If I have missed anybody, namaste, sasikachi. E whapito le whawheloai. I le aunga oute mo le whamoe le tātou pōwhiwhia. Lau whionga Aupito, to e susulu te whae, su o William Seal, ia ma le whaltua. O pa ia mamalo la re toi se leo uma na pai lango. Ia ai wala au mal whaalolo. Nā o sina fululima minute tātou te whai se tāpu inga. Ia o tātou fia whale nganga. Si o tātou tāpua I le tuele leo na vivi atu I le alii. Ma ia whai pēsenga I lo swafa le sili e se. Ia tau atu le tae ao lo alofa, ia tau atu fo I le pō, lo wha maoni. Tātou tala. Lo mātou atua, lo whae. Ta māo I le langi, o le mātou talo, ia pēr lo swafa. I loto maanganga o lau whanau, o mātou fia, whaatasi I le nei pō. Mātou te whaftai ona o le whamoe pe ona mātou poto mai ai. Se o mātou patipatia, lo alofa ma lo wanga le lei. Pe ona I manuia le whamoe, wa ausia le tupu. Anga ma le whamoe, tau lai ai le mai moa le tangata. A o lona whamoe mo le lumana I manuia. Pe ona ausia la o ona lo mātou tama. Whaftai mo au mea alofa maanga wa ese sa whaonga ina mo le whamoe. Whaftai le tāpua inga, ai mai se foi o Samoa ma le Pasifika, hea mo New Zealand. Whaftai ona o le sosoani o lo wanganga, ia ma le whatu atua ua lava. Ina o mātou mautinoa lo toi soifua manu malo. Le ai se mea tau fiai. Whapena mo I mātou so se mea ofo I eil soifua o lau whana.
Ala mātou te talo, tau ina ia tu mawat pēi lau fio. O lou lava vi inga nei se i o le whaamavau. Ala mātou te talo whaaftai ala ia Yesu. Amen. E lau tamai o whaaftai, tātou pese se lau tosu malvalu, nai whai upu, sunga il whaili. So swani mo le nganga fia pe on tanto o mai ai tu si o ngan ona ave ese foi a teia ona fatuina le i o tavita fai mo la tu o ia molitino foi a teia o fapeani o maua tavita le atali o ese o le tangata e tusa malo nei loto na te whaia o mea umalava o te mana o iai. I mai le tua le whaitauina o nā whiong pa ia. O le manatu e fia whātāua. O le tangata e nau i le whina ngalo le atua. E fia foi ma whaamanuia iai le atua. O le ausia o se tūlanga mo walunga whae ina. Ma tū ma waimo se teimi umi, se ia o lava ina malo loi se teimi mulmul. O se tūlanga e le whai o fie ona o iai tātou uma. A wae mana o mia le iai o se tāleni, se angava. E mawhai ona ama te whai e ngā luenga, ai maise. Tauna iai le loto e toa e malosi, whinau, ina ia manuia se wha moe moe. Ai maise, ia maua fo ile loto maulalo, e sa ili so soani iai, o tātou soa tangat. Ia maise ale ola whaalangolango ili atua ma sona whinangalo, e manuia hai. A fual tātou ai whaal tangata e iai lava i lātou, iai tā leni whaapitoa, e nga wha. Whai ngō fia ona au sia tūlanga ia. A iai fwoi teimi tātou te mōli mawai mulmuliane. Ele o lea le taunu unga. E iai fwoi tangata e le tauane aisa tātou whātitau. E mulmuliane ua filifilia ini tūlanga maulunga ma whaeina.
E whapena o tātou loa mo le ai, I le o langa I masani ai. Some people are more gifted than others. And it is normal for us to expect them to hold high positions in our communities. But sometimes we seem to find out later on, this is not always the case. And we tend to wonder why. Some people are less fortunate than others. We see them struggling to make ends meet. But down the line somewhere, later on in life, we see that this is not always the case. They have been closing the gap, climbing the ladders, and ending up occupying high positions in society. And again, we wonder why. I say, ai whapeai leo lang. Pe taile se sila le atua. E manino le ese o le fua, o loo whātatau iai ana filfilinga. Tā vita le tupu tau tau o Israel. Tātou te whiu e tau whawasenga leo langa. Ona e whapena lama le tātou ai. David's life was an example of great success, tremendous progress while he was king over Israel. But at the same time, it showed up terrible failures on his part, which kind of reminds us the fact that David was far from being a perfect human being. He was brave, as we found out that he killed the lions and the bear with his bare hands. He even killed Goliath, the giant Philistine, with a stone and a little sling. But we know that later on, he fell into a lot of problems in his life as king. He committed some hideous and terrible sins in his life. And he also fell away from the call that God wanted him to be. His adulterous relationship with Pasifika showed a terrible error in his life as king of Israel. Ai sili ai ona matu ia o lona tu'u to lua Pasifika in the front line of the battle so that he can be killed, and then he'll be free to have Pasifika as his wife. O me whapea tupu e whaingatau na manatua, mai whaingatau na whai esi tātou fuafuanga. Peta e manino mamana malama, ia I tātou e le whaingofie. Wa o mea ia masani el tangata, it is in our human nature to remember and to recall the spectacular and the traumatic o mea matu ia, o mea matautia ele vai, pawai o mea fie ele vai ele tangata. Pe tai no mantua ele tuala na o no tavita fai mai le tala a Paulo. Tavita o tangata e tusa malo nei loto. Fati taule, fasi nonga le tua peo na musu suina o ia. O le tangata e tusa ma le finangalo o le tua. Ese alva ai le tangata. Ia ma le sila le tua. O le fesili, ai sea. What made David special in God's sight? David's heart was always pointed towards God. He had a deep desire to follow God's heart. David was a man after God's own heart. That is his legacy that will be remembered by us and by generations to come. O le mafuanga ta'aua i le tangata e lata i le fatu le tuatulo. O le malosi o lona fatu tua. David had an unwavering and unswerving faith in his God.
O le li ina la vea ia o lana tala le ia saul. Mai le leona ma le urosa. O le li fo le pui pui o mai le Filistia. He knew earlier on in life that God was to be trusted. So his faith pleased God and rewarded him for his faithfulness. O tangata fie tu la fono. Fai mo ia le mafau i le tua ana polo inga. O tangata le mapulo na nganga whaftai, ao mo le pōl fie whano noa, le lei pōl leang. E ave ale whaftai i le tua, i le mele nei. E moni lo na nganga Salamo. Ina o se i luma o le tua. Salamo tau tino le se whatu ese ma le loto maulalo. David was far from being morally pure. Tātou te iloa si le ai fo inisi. Whenga tuai, pre amo manisi, Danielu pe a, Job. Peitai, si la fia ele tua le malosi o lona whātua tua, lona nau e whailo na finangalo. Anga sala, Salamo, alu ese. Talia so se whai unga e whai moia, peo na fola i ele tua, te le whai ele man moa. Whai ele loa talia Solomona. O lona ia lea talaanga, that's his legacy e mana tua i pea. E leo se talaanga e whaavai ni mea le lei, ma ni mea le anga, sa whai lea taimi, mai lea taimi. Aina vai lona silafia. O le loto o le tangata e sili o na la talata, ia te ia i taimi uma o leo langa. O le nei asu, tātou poto mai eng. Whaafo i le vi inga, ma le whaafitai i le tua. Ona o stau tua matavela o paitumutumu. Ia pe ona ausia fionga i le whaipule le tātou tamā. Fionga i a sua William Seal. O se pine whaamau le whaafifie ino le finangalo le tua i se ngā luenga. A o se tau mawhainga sa ili ma le whaamaoni. I le tua mo se manuia. Tātou te ilofo. E le mawhai o na manuia ni whaiva. Pe a le ia i le finangalo o le tua. Ia pe ona whai le atua mo lana o auna tāwita, o le tangata e tusa o lo nei loto. Mā nei o sia whaapunga, mā nei o sia whaalupenga. Mā nei o sia talaanga e tau ave pea i aso soifua. O le tangata e tusa ma le finangalo o le atua. O aso wā tau Samoa, o nosu ngā malo a inga mai tu malo. E eir whalu penga ma sen ave e te ia au tau, tu au. Whapea o le mua au tau te tau sa ilinga o malo. O le mua au tau e te tau sa ilinga malo. A manu malo ia pe maua foi ni malo na whapele o toina. A se ua ilonga o na aso lo tau ia Samoa. O le to e tau Samoa ma le televisia tunu. A ele uma tau a whale mawhau. Ele uma maunga ma tumutumu maunga e te tau na ea. Ma nei ele ofo e le soifua ma le ola. O le mea mautino, ele onge Samoa, ele onge fo le Pasifika. Ini tangata tutoa e sa ili malo i tau a whale mawhau. A o onga, ta alonga peo no tau sila fia mo tātou mai moai. Ai mai se sa ilinga malo pe na whea ngai man launa o nei. O e mua au tau e taitoa sa ilinga o malo mo Samoa matunu. Lau a whionga le whaipuli, malo whaftai. Whaftai sa ili malo, leua te pu e malo o maua. Awa le wa e malo whaiva. E le tau selu atu wa manino le nei au fia, whaatinonga o whaiva. Tele o tau sanga sa e tau tuai, le ngata i Samoa, ia ai whapea o te roa. Peo ne e malo lo mai ei tō whinga ma o lunga o Ministerial, tangata Pasifika. Ia me se lo whai ma, whai pule o tātou nui ma ngele, te mita ma o tātou mitai. Gate to heaven, a gateway to heaven, Masani on Esaunoai, or anywhere else. The land of the brave and the bold, the brown and the beautiful. Es Selemane o Yufalpenga, a pena umalavala o fiong.
Sa e seu I whale mua a mātou seu I whale waai. Tāpua I Samoa ma le Pasifika. A o e alo whaiva I wha ngā tama o whai ngā mea I le pihai. A wā upu whai o malo I New Zealand nei. Le ua mapu li tua sivi whaiva o le manusina. Wā e le toali o whaatam swali ing. O le au nanga ua tau li New Zealand. Se malo whai o le whaiva. Wale ole lea pe o poe fai faiva o poula. Fa malo le mana tua pe foi o le fa vai o si tatu malo I Samoa la ofionga. Samoa ie fa vai le tua. E ui una tau o ese ai le tele o tunu pe fa pe na fu New Zealand ni stemi. Ai fa taila o fiong. Ma to te moli mau mal fa maun. I lo tau sia tatu tel tunu. I lo tau fi umaya e a wal tatu tonunga fa kersiano I le tua le a ua e malo ai o feiva fa malo le tau ya se mele le foi tau na yamana tua mo tatu uma o le unga se mele le tatu fai o se ele ma fai foi no to ai ni fatu le to ai fu mai ni si mele le sili e manui ai o tatu tangata o le talia Yesu yo no so na e fa mai se fatele mai ia ele o fa opunga ia. E mana o e fa tele so la to fa tu tu. E fa ia va venga na uma na fa Yesu. Ai mais. Ia fa ngo fie na manu malo ai so fa fita u le tu le mai le ngalu nga tala. Ai tali Yesu a mo no to fa ia me. Ia to fa per. O na le nga ma tu ni. Ele o fa le nga Yesu. Le ngalu nga tele o uma na fai. A le fina ngalo le matai. Ia le family ina le tangata whātua tua I le tua. I le na ona umana whai se ngā luenga malolo pe mau first tongi. E le ai, e lo lea. A le umana se ngā luenga ai lo. O la ai tele I se ngā luenga le le mawhai whone toi whaawau iai. A wai le umana no le mawhai whaanga I le tā leni. Ia o le anga maa o I lau fionga. Ia mo le manuia o nai o tātou tangata. O le tatalo le nei au fia, Samoa ma le Pasifika, New Zealand ma Autero. Ia whaamanuia tele le tua I lau fionga, whaapele whale tua ma le aing. Ia sanga iane ai o le tai whaa en manu, a o tā pena le soifua, ma unisi whi au le avala uina I le tua I le lumanai. Ma ia tātou langona whaata spea le loto maulalo. Ma le fie whaapea nei. Awane ia te mātou le li ie. Awane ia te mātou. Ai e tui nātu le vi inga I lo suafu. Ona o lo alofa. Ma lo wha maoni. Ona o Yesu. Amen. Seo tātou te talo. Lord, we thank you again for the opportunity to worship you and to give you thanks for what you have done for us. We ask that you bless your servant and his family, guide and protect them in their future endeavors. We ask that you bless also this gathering of your people. Give us the true spirit of joy so that we may enjoy the rest of the evening. Help us to remember that our lives begin and end with you, and that everything else in between, we should offer to you the praise, the glory that is yours and yours alone. Mātou te talo wha māngalo le nei au fia, mātou uma. Hawa se māng sala, a o mai e mātou loa na tautino mātou se. E mātou loa na sala mō mal wha maoni. O wanga sala I mātou uma. Ma ua tau le ai a se vi inga e mau atu mo oe I o mātou o langa. Ia o lea le mātou te talo wha tau anau. Mātou wala au lava e ale le suafo Yesu Keriso le mātou li ma le mātou whaola. Amen. Lota anu, whai upu mua, ia maritali.
o yo matulunga le manuia ma le filia mu. O le alofa maleanga le lei, al maftanga e silio no mafanfana. O i mātou lau whanau sauni le fifi. Ina i e ulivi ngolo swafa le nei po. Amen. Amen. Turn to the person next to you and say, "You look so A+ tonight. You look like a mother tonight." Well, firstly, I'd like to acknowledge and offer our sincere thanks and gratitude to Reverend Tautianga Senara for leading our devotion this evening. Thank you, Reverend. I feel that all of us here are closer to heaven after receiving your blessings on us who are gathered here this evening. Whaftai. I like what you said about Mangere being the gateway to heaven, Rev. I'm not of the brave. Don't forget, Otara is the home of the brave. Amen. Secondly, I would like to acknowledge Tiata pio vauliko ia maletato laumua ale lupe for foi vauese ia for escorting Honorable Aupito Sua William Seal into our celebration this evening. For all non-Samoans and wannabe Samoans, if you want to learn about Samoan culture and language, so type, get in touch with Asiata of Lupe for foi vauese. Mole tulenganga le faftai ile nganga o le maualalo i whaftai atu lau sunga i le whawhengainga Reverend Tautianga Senara ia mo le taitai o le tātou sauninga le nea whiawhi a lenga tafo i lea mo moli le nganga o le whaftai i le sunga i le vai malai le whionga ia asiata pio vauliko o le whātou nusili o le tātou waonga le lupe fo foa i vauese ia mo le wha whiawina mai totonu o le tātou Aupito ia nei maitau mai lo tātou watunu e le i whaia i tātou whawhiloa inga. E iai lava le sui o le mātou komiti, ia ua se saunoanga au tū, e whawhiloai, ma whātā lofa loa ia tuai lo tau pa ia, ma lo au tau mamalu, o te wala ua tuai le whionga. Ia whaolo toi rau pena pongi, ia o le tamali o le tātou watunu sa tau tua, e ala lei le kone sula o sa moi, au kilani nei, ia ua se saunoanga, e whawhiloai ai, lo tau pa ia, ma lo au tau mamalu. Ia se tu mai o tau au, whatasi no nāma na whionga e whautoi. Malo whaftaile, whonga le aso mo le awanoa. Ina ua tau nuu ia tupai ma le lātua whawhina o le wālasi i maunga manua o sala. O le teimi lea o loo whafa sala masina e le tua o lontina o le wālasi. Sa whape atu tama i lo lātua whawhine. Whaingatā sa mapaia le lawalele. O whapena le tātou tai au whasi se la whai. O paia mamamalu le tupua ma le lau ai nei. Wa leo wa papa au ma la tai Samoa i ona tūlanga whalupe peina. Ona whai ai leo lo leo whatau waa. Mātou te whawhelo ai me whatalo whatu. I lo tau paia ma lo tau mamalu. Susua mai a matala mai a aur, pa ia lau whainga luenga tofi le atua e so te whaitau langa. Sunga i toe ina, fionga i pātele. Lau whainga luenga ngā lulue, ma lau whainga luenga ua malolo.
A fio mai le pa ia i ainga fio Samoa. Ainga tupu. Ainga oe. Ainga papa ma ainga te whaiwha. Fio mai lawa fionga le aunga Aupito le nei tū la fiafi. Lawa fionga Aupito ma le whaletua whapea le ainga li. Mali umai le usonga ya tu mua mapule la o tau whale upulunga. Whapea le maawe se o Samoa o potopoto. Whatalo whatfoi a tātou malo whalanungia. O lea tātou te awai ma le fionga le Ministerial ma whaipule o le malo New Zealand. Whatalo whatfoi le paia ia tātou paanga o loo langolangoina malosi le nei wha moe moe. Paia le South Seas Cares Health Services. Fionga ia le malu. A pe foi ia le lautofa fai malo ma le company malosi le Pasifika le company security le mealamu ia fa pe le tio Samoa fa tele mo la auto langola sua mo le nei fa mo le nei fiafi. O lea o tātou potopoto le nei tū la fiafi. Se i o tātou moli mawina ma tātou whawheteia. Ngā luenga sa whenga iai ma se tasi o tamali o le tātou o tunu. Le fionga ia Aupito, tau surusulu, to whae su o William Sio. Sanga lue o ia, vea masui whaipule o le malo o le e tu malo o mangele i le parlemene a New Zealand i le nās fulu 5 tausanga. O le lupe sa whaalele le ainga sale waalasi u whai o malo. O wale a fio o lana mauta. Fio o soli. Fio o tiapu. Fio sia o lo le alo fia mei. Alala tai le fale fa sa le panga le tuala ma oi le fale atua fa pe foi le fio to le paiali o saori ta fio sa tuala ala la tai va ili o le la aun fa usia o le to maunga ala tai le foiala le vaina lepa ma le lautina la le lei Mopu ya te oil fale ana. Ai taina le foi le fio nganga e olo. Swafa ne yoti. Su ai o le alo ma le toa. Ala ta ile fale limo le si tanga fita. O le tautua sa whianga iei ma Aupito. Sa le fa pito manu ya tasi. I lona I tū malo wha pālota o mangele. Ai sa wha pena o na lauta si ai. I tū uma o New Zealand, I tangata Pasifika. Ai me se foi o tangata whenua. A tangata New Zealand uma. O lea, e mole tuai le whawhitai tele. I lau a whionga Aupito. Ono le vai taimi foi le nei le tausanga o tuanai. Sa fai e foi se fa lalo fa pene lo nei tangata. Sa tau la muai le fionga ia Aupito manisi o tamali foi me fai la ungo le tātou o tunu. Mai a tau le nganga fa fitai me nganga fa ngai tia. Ona o mawhai ona awai mai le nei tu la fiafi. Ona Aupito se tasi le sa lango malosi. Ia tau. Whapea ngā luenga whai ele, ofisio konsula, ele nā vai taimi. Wa malo whawhitai. It is my pleasure
to welcome everybody here tonight, our church leaders, our community leaders, families and friends. I would also like to acknowledge and welcome our special guest from the New Zealand Parliament, the Honourable Minister and members of Parliament. Thank you very much for coming along tonight. As we approached the end of his tenure as a Member of Parliament, we recognize and celebrate his services as Member of Parliament for the Mangere electorate in the past 15 years. He worked very hard to carry out his parliamentarian and ministerial duties. Likewise, the community activities he was able to attend. I would like to conclude by quoting a statement seen often on TV, which I think resonates Aupito's achievement as a Member of Parliament in the past 15 years. History will not remember you by your thoughts, but what you have done. For it is not what you gather, but what you scatter tells the person you are. Enjoy the evening. Soifua. Big round of applause for Faul Toi, Pena Pungi, for that very beautiful welcoming. Ola Chulanga on Faf Jai, Lea Paula Saunanga Fafilua, if Talofa, here la Fiona ya Faul Toi, Faima Soil Mato Committee, if Fafilua Mafatalofa, Try Il Paia, all Tato to know. Just with housekeeping rules for Molemole Lava, Manuka Event Center is a non-smoking area. Smoking is not allowed anywhere on the premise, both interior and exterior. The designated smoking area is on the street for Molemole. Also, no drinking in your cars for Molemole. Leave that for after the celebration. Bathrooms to be used respectfully at all times, and also fire exits is right there at the back. I'm going to hand it over to my colleague Matalaua, who will be doing acknowledgement for our sponsors and our supporters. Fifteen Lorenzo, we would like to take this moment to express our deepest gratitude to the Board of South Seas Healthcare and our community leaders for co-hosting this special gathering. If we could please give them a round of applause. We would also like to extend our heartfelt thanks to our sponsors and stakeholders who have played a crucial role in making this event a success. We would like to specifically thank Radio Samoa, Pacific Business Hub, Mea Lamu Security, Pacific Consultancy, Pacific Easy, and Mercury Prints for their unwavering commitment and partnership. Their support and dedication have contributed immensely to creating a memorable experience for us here tonight. Please join us in giving them a round of applause. Sponsors, I just have a little icebreaker for us to do before we continue. We're done with the formalities and we're about to cruise into dinner. So just before we open up our dinner, I would like to take a moment for you to please turn to your neighbour and share one thing you are looking forward to the most tonight. What are you most looking forward to tonight? I'm sure now that you've shared your one thing, I'm sure there's many, many things you're looking forward to tonight. But for those of you who said you're looking the most forward to the food, I know that you're the ones who have been enjoying Aupito spreads over the years. Yeah. Okay, ladies and gentlemen, it is not a Pasifika event without entertainment. So I would like to invite Famolmole Tato au Siva, le taupo manaya po watapena mai katala roa ia, le tato po fia. La au tau fa fia nga tu vatasa tau au, au mese patipati le namo le tato au Siva, le taupo manaya. So here.
Avangele tua. Momole tua ile fa maloma fa stai. Fa stai to po manaya. Ia langa o tau mai mangele. Le ai o tangata popoto au le lei talenia champinha la lanki. Ia manuia sa mo wa fang potpoto sai fua. Kia ora tātou. It's a privilege to be here to support someone who's been a true chief, not just for Samoa, but for all people of all communities in South Auckland. Kia ora tātou katoa. Mai se pati la pōne nā mo le tātou au siva, le tau pō mānaia. Malo le whawhia. Our next and final siva is entitled Nawhanua, Samoa's Goddess of War. Le taupo manea would like to dedicate this very special siva tau to Awhionga Aupito Toi Susulu to Whai William Seal. This reflects the tautua Aupito faithfully fought for us, not only for his people or the community of Mangere,
but for all of us in Aotearoa. O le ala I le pule o le tautua, alo whaanga, le tau pumanaya. Sawia! Ia to tu fatasha to wa another big round of applause for le tau manaya. What a beautiful performance ma lo lava de fia. Ia le wa o mai I le taimi pito I sili ona look forward e tato ia o le tau matanga lea ile nei ia fiafi o te vala au atua I leva ma le whaaloalo I le sunga Father Michael Enderman fa mole lava sei e fa manuia ia le tato tau matanga ia o na nga ia tule ile na foi vai ngole tato por kalame I le ava ma le whaaloalo. Ia, la falta tu lotu. Le sua volta ma le alo, ma le nganga pa ia. Toi vala au lo sua fale atu nei tu la fiafi. Faftai tere lo wanga le mo lo wanga alofa. Meisen me alofa tau le ola ma le soi fua ma lo ina. O fa soa mo I mato lau fa nau, le aso ma le aso. Faftai le atua ona o lau au auna po lo watali ia Aupito le sa fai mata itai sa tule foi mua o wale ta ino o lo nu mo tangata e ale le tofinga ma le onanga fa minista fa tama fa ta itai fa ftai le atua o le a fai wiu male manuia ananga luenga ma fa mfainga fa manuia pe ia te ia fo soi fo lau lei soi fo maua fa per fa le tua man no fo alo fa pe ainga fa manuia lo maftang nei maftanga le atua o tangata o mato poto ma le ngang fia patipatia le nei fainga taulanga man nei ngaluenga ua sao na lei fa manuia I tau mafo le mato talia la ton saunia ma ta penaina fa manuia fo le komiti mai la tou
ia wai ia mo e mātou le fia sanga whaatu mau e pere vi inga lo swafa Yesu nei se o le whaavau lava. Amen. Le swafa le tamā male alo, male anganga pa ia. Ia, Manuel tamaftanga. Now it's time to indulge. Our buffet is ready. If I can please invite our tables with our whaiwhiaus, our priests and spiritual leaders to please, if you can, feel first, and you are our special guest, followed by our VIP tables. Whawhatai. Ia, wala ua tui lewa ma le whaaloalo, le ua tatala le tātou tamaftanga, ia ai au lava no mua, ia sunga I whawhengai ngā lau whaingaluenga tatofia le tua, o le laulau numero tasi, lua tolu, ma le laulau wha, ma le laulau lona lima, a ngai atu lo su atu, la ua lava tāpena lo o tau tamaftanga, ia wale ne ia fiafi. Pau lava le laulau o le a tāpena mai le tātou au whaingaluenga le Manukau Event Center, ia o le laulau lea le whionga ia Aupito, ma le whaletua. Ia, Manuel tamaftanga, enjoy the dinner, pa manatuato le tātou pāwha mole mole, only wine and beer are on a bar tab. If you drink something else, you pay for yourself. Hey. Manatuatu ia ngā pia lava male, waina le nā lo o lungo le tātou bar tab, au se isi lava, vai tau mafa, ia e tutongi lava, oe lava, po le vai malosi, po se isi lava vai, e te manao ai le tātou, mai le tātou pā. Ia, pase atu le tātou whaili, mapuiti ngā le sunga ia Wayne, maleuso ia stau. Mona I whawhiwhianga, le nei a whiafi. Laulau ono, ma le laulau fitu, papea le laulau lona valu. Table 6, 7, and 8, please make your way to the buffet table for mole mole lava. So atua I male laulau. Iva se fulus fultasi. Table 1 to 11. You may make your way up to the buffet table for mole mole. La wo tatala le tātou tamaftanga. Tātou laulau ia o lo tutoe ia a ngai atu. Manato lea lava o lo o solo galelei ia le nea fiafi. I whasol solo atu le tātou buffet table. I lava man whaaloalo. Manuia le tau maftanga. Enjoy your dinner.
ave fafu. Pole fili wa fale anga Sama fai ele peti le mafutanga Salo, ei ai se taimi, ei ai se aso. Lo soi fua pe olo atua, olo na fina ngalo ia o faa mua. Ia lava lena, so fi itaua. Le pasino le mana na ia fungaula au. Ai le ilava le manongi e to sinai lo tama fau fau. Sa o sa ili ai pea o elo uau. Tu umai e lo lima la upele ya ita. O le lo fa ua moni ua fa ati noina. O uleva mo oe Ona o ilo ufatu. E wikna tai e le talalele le fili e tau mawhai ia masei. A o le alufa moni e iloa ia sufa a penei. Ni whaapita uli e alia e mai se taimi mole mole. La fauta iei, ma ia sauni uni. Le lo faua moni ua sili lea o na taua. O le na po ia lo faua uma ona oa oa i taua. Tuma wile tutalo, ma le whaatua tua. Tamae, ma'amanu ia mai. Ilo ma'ainga, lene iwa fai. Lene i whenga, o sia ma'oe le tama. Tau te mai, i teimi o fai na ta. Tau te mai, i teimi o fai na ta. Fau esa tafaya no uau ole ni wale taulau talulo tuina nau how foi le ma lo lo joy Simanu e tau nu tafa moe moe O e lava o le sini
pada siki. Asea ea le pongai walai ona ele ai mai. I say it's yellow fights alia lea for it on to fear aia uia away we live over for his home and not to hold to tell bear oh it's your fatu oh lava ole sini ole olanga sulu ole la yo falling oh lava ole sini ole olanga to my bear mo lo fa oh lava ole sini ole olanga sulu ole la yo falling oh lava ole sini ole olanga to my bear mo lo fa sana umoi mafafaungae le mavae le amaoe ole rosa tutashi sai le maunga arasi. For imau ave Meio sela me pasusu Leilenganga Ayo selo safu amatala Uasasala Wafai mo usei Wafai fo imau ave Meio será me pasusulu Belenanga Ayo selo safu amatala Sasala Tengo mataua otimuma mailelani Uafa apena lo ualofa
aula totonga ole fatule alofa nau iola le vai uanga e pu le filile e fane ne fu le huansa tala ua matala tala ua male pelepe le sotanga la una watu le sota io manatu a olo ainga le taia te au le ifai ngofie le talo tomalie le huansa tala ua matala tala ua male pelepe le sotanga mai mau pea nai loa elo ainga le tama pusanga ua silia i tau sanga mamasina loa tamai le na ua tau sipiai a wele nei puwai ua masua le toe maua mai o loa ainga lava e feita ia ita walau lau ita vai mai e matiba masia unei pau he uli peo se malala le ua tatala ua matala tala ua male se le sotanga fear ba au le vai pio o le muangangana se ilo mate mo ilo fala
e malulu e te moe mawhanawhana. O whea ole nei lalo langi e te au mauai, te mana tua lau atu no o moni. Se ilonga e tutoi foi mai ile lau ile na fua i mai ile atu e fai mau tofi. Awe Samoa Maupo mai Ia e pei o le toloa e lele i fea ai maaula vai le vai. Samoa Maupo mai Ia e pei o le toloa e lele i fea ai maaula vai le vai. Tautele ule tumai na tumutuma ule pangayolo watamai o te whawhitai o au tumana yawanga whaalo alo so sita ngata le ala leo lo umita mita beni na oyo le Pasifika o whaavai atumau Wanganu ya umau ya favavau Samoa Maupo mai Ia e pei o le toloa e lele i fea ai maaula vai le vai. Soloa e lele i fea ai maaula vai le vai. Ia e pei o le soloa e lele i fea ai maaula vai le vai. Ia e pei o le soloa e lele i fea ai maaula vai le vai. Ia malo whaftai mole whawiwhianga le tatou whaili mapu i tinga ben whamone mole lawa le tatou laina le laolo o anga ia tu le pito i tua i le si tua le tatou pawhei lea ua wanoa i le tatou laulau lea mana tua e lua ia laulau o le tatou tamaftanga e tu tusa le menu i oe sei menu a tatou anga i mai i le tatou i le tu leo le tatou tamaftanga whamone mole lea ua maua ia wanoa tanga le whaalua tanga le whaatolu ia tanga le whaafaa sa le o nā. Ia, tō tu whatasa tō au, la whawhia whia tu pēle tātou whaili. Ia le mapu tinga bē. Taibon saga whaili. Horia! Till we're young and we don't know, won't find out until we're grown. I don't know, baby, if that's you, and you got me, baby, I got you. Baby, I got you, babe. I got you, babe. Crazy, your love won't pay the rent for its earning money's open space. I guess so, we don't have a law. I'm
sure what for the things we got. Baby, I got you, babe. I got you, babe. I got flowers in the spring. I got you. You were my ring. And when I'm sad, you are a clown. And when I get scared, you're always around. So let them say your hair's too long. I don't care with you, I can go wrong. Them butcher leader and in mine. Ain't no hills or mountain we get climb. Baby, I got you, babe. I got you, babe. I got you to hold my hand. I've got you to understand. I got you to eat with me. I've got you to talk with me. I've got you to kiss tonight. I've got you to hold me tight. I've got you to won't let go. I've got you to love me so. I got you, babe. Raising we young and we don't know. Won't find out until we're grown. Well, I don't know, baby, if that's you. You got me, and baby, I got you. Baby, I got you, babe. I got you, babe. Raising our love won't pay rent for a certain body's open space. Well, I guess so we don't have a law. 'Cause I'm sure of all the things we got. Baby, I got you, babe. I got you, babe. I got flowers in the spring. I got you. You to bring a dinner for me. And when I'm sad, you are a clown. And when I get scared, you're always around. So let them say your hair's too long. I don't care with you, I can go wrong. Then put your little hand in mine. Ain't no hills or mountain we can climb. Baby, I got you, babe. I got you, babe. I got you to hold my hand. I've got you to understand. I got you to walk with me. I've got you to talk with me. I've got you to kiss tonight. I've got you to hold me tight. I've got you to won't let go. I've got you to love me so. I got you, babe. Work the game of Tonga. Maro Aupito. Bangai lupe le paila eva e ala taufa. Baka mani mani ela udali eva. Fana fana e a domino angona si olotoa. Io e koena nigi e filo siliva. Luis io dole bahina. Ke galata ta eluia. La nube malata si kopahona kotu elangi takakapa. Hey la la boe unigo umutangata. Okama etang kakalatang itangi siya letapa. Pitong iko kosi si baka mama pa. Paano ito dala ko siya ko si fai fia mo e lala.
Epi me wata au kuofaanga Tuwe siokole bahina Eka galata kuta elweya Lanu emalata sikofola kotuwe langi takakapa Heila la boy udigo umutangata Sanga wailuma Mea etutu uwei Nuna matile apai Wana honi rosa ele olai Paulea ote opoi Na atua une oe Ole Sefaata maata ua Le ai ko ini ofu Le anga te toela Mea uma etu Mai pea yoluma Ina ia loina Malea te opoina Tua unei Yata utuena ma oe olo ulema na o Mana o se aote Habatu omena tumo iate au Taulea o te opoina asua uneiboe Ole ale Fale, ilunga ole maunga masefaata maata ua Le aifo ini ofu le anga ete soela Mea uma etu mai pea yoluma Ina ia eloina Maulea o te opoina Tua unei boe Maulea o te opoina Tua unei boe A beautiful woman, and she has so many arguments. And when she go to the market and leave all characters at home, oh, and she walk like a lady, act like a lady, don't ask me why. And when she start the conversation, every one of her friends will cry of shame. Sing along. Yeah, a beautiful woman, beautiful woman, beautiful woman, beautiful woman, will drive you crazy. Look here, and here comes Billy, and here's one of her ugly men. He say hello, Lorenzo. And man's going to tell a story about this beautiful woman that I see. Yeah. And Billy turned to me and say, just like every woman is the same. And the young man and say, now let me tell you, Billy, I can't believe every woman will be the same.
sing along. Beautiful woman, beautiful woman, beautiful woman, beautiful woman, they drive me crazy. If I been if I feel real times I feel. Leo, Leo, ugly, Leo, ugly. If I been if I feel real times I feel. Glory to ugly, glory to ugly. If I believe, it must have fear. I don't know, I fear. Ya mas pat pati la pore na mas po mo de tatu fa ili so ya stau ma wain ma tatu fa ile le mapu itinga. Ya to na minute na toy amatalia lo le tatu por kalame. So if you need to go back to the buffet table, please do so now, because we're going to get back into our porkalame for this evening. Wala watch fa mole la wa fionga Aupito. Ya pe mafai ona fio mai ya ile lo wava ya la toy amatalia le tatu porkalame. Ya e ala le tatu saunoanga auto ma tatu launga ami. Ya ole nei foi a fiafi ilava male falo. Ya la toy tatu mai tatu pesa na stasi. Tau ilava ya male tapena mai. O le tātou launga ami mua le nei a fiafi. Back to Mapu Itinga Band.
Matu tatu fa idia mwela festa muftanga. Just as Honourable Aupito makes his way back to his seat, I would just like to take this moment to introduce our first speaker of the night. Ladies and gentlemen, tonight we have the privilege of hearing from a dedicated and passionate Member of Parliament. Anahila proudly represents the Papakura electorate. Since 2017, she has been a catalyst for action and change, actively working to address critical issues such as affordable housing, education, healthcare, and the environment. As the chair of the Labour Pasifika Caucus and the deputy chair of the Social Services and Community Select Committee, Anahila has been a strong advocate for Pasifika communities and has championed important causes. Her commitment to public service and creating a better future for all is truly admirable. Please join me in welcoming Anahila. E ngā haue whā, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. E mihi ana ki tō tātou kingi tū heitia pōta tau te whero tuawhitu. E mua ona whātalo whātu, le paia ma le mamalu o le aso. Susu le au I whainga luenga paia o le atua. Ai maisi le paia o Samoa ma Pasifika ua poto mai, ma lo le soifua. Ki orana ki a tātou kātoa toa. Pula. Maloni. Whalawhalahi atu. That's it, yeah. Noa ia. Tā lofa tu walu. Māori. Tapu pea moe a whio ai o tua mawhi I ho taulotolotonga. Pea kōkore ke hufanga I he whakatapu. Kai o atu harea no pefe kau aki pea mo tangata mahu inga koeni ki Aotearoani, Aupito, tō whae, tō sulusulu, sua William Sio. I'm Anahila Kanongataa. I'm Labour's candidate for Papakura this year, but I also have the privilege and the honour of chairing Labour's Pacific Caucus. Today I'm here with the Honourable Willie Jackson. So as I'm saying all Willie's jobs, when you see him tonight, you go and talk to him about that role like Radio Samoa. So Willie Jackson is the Broadcasting and Media Minister. He's also the Minister for Māori Development, Accident Compensation, Housing and Associate Minister of Social Development. For Willie to go to an event, it's an important event. He just doesn't go to just any event. So that's the significance of Aupito tonight. So a big round of applause to our brother there, Willie Jackson. It is an honour and a privilege for me to chair Labour's biggest Pacific Caucus. There are 11 of us. We've got Honourable Aupito Sua William Sio. We've got Honourable Poto William who's leaving. But also we've got the Deputy Prime Minister, the Honourable Carmel Sepuloni. Although Carmel is not here, she sends her alofa tonight to you, Aupito. I'm going to just say all the names so that you remember us. Aupito, in his own Samoan way, has chosen the person to, he's handed over the torch to Le Maunga Lydia Sosene, who is going to stand in this year's election in Mangere. Big round of applause for Le Maunga. We bring apologies from our other members, the Honourable Jenny Salesa, Nai Dr. Neru Leavasa, Teresa and Gobi. I know there's just too many Samoans, but we'll keep going. Kia orana Tangi Utakere, Dan Rose Warren, I think I've said everybody, and that's the Labour's Pacific Caucus. When we think of Aupito, when I was asked that I'm going to speak tonight for Aupito, I thought I would talk about the things that we find now normal that Aupito has brought to government or enrich Aotearoa with. So the Lalanga Fou Pacific Wellbeing Strategy is Aupito's work.
Labour's the budget priorities for New Zealand since 2019 was the wellbeing budget. There are 5 objectives on that budget. Number 4 on that objective is about Māori and Pacific people, lifting the opportunities for Māori and Pacific people. Aupito's wisdom in hearing that had before that gone around New Zealand in 2018 and gathered all the information from the Pacific population. Young people told him that language and culture was important to them. Business people told him that they would like to thrive in Aotearoa, New Zealand. That's the so it's 5 Aupito, 5 lalanga phone goals. So everything that the government does comes from the 5 priorities, and we're number 4. Aupito then created the 4 priorities, and for the first time ever in our history in New Zealand, we have a Pacific health strategy. And you know, our health is the most important. If we're not healthy, we're just going to die earlier, leaving a lot for our young people. So in Aupito's time, he has created that in his leadership, the Pacific Wellbeing Strategy, which fall down to have the all-of-government Pacific Wellbeing Strategy, and the first time ever we have a health strategy for Pacific. So those are the legacy that Aupito has left in his leadership. But also what I remember Aupito the most for is Aupito being a cheeky Samoan. If you... He's been a warrior for the Pacific, but he's been even a cheeky warrior for Samoa. If we look now at all the bosses in the government departments, you know, the CEO for Te Whatuora, Te Puleai Maji Apa, Samoan. If we look at if you look around and all the leaders during Aupito's time, there have been leaders who are Samoan. And I think for Aupito, you can look back Aupito and say, well, I looked after the Pacific people, but at the same time, I look after our Samoan people as well. So that's Aupito. A big round of applause for Aupito. He's been, there's a grass in Tonga, it's a weed, it's called safa. I think it's safa. So I think Aupito has been the machete that has come along and cut the masafa down, opening the way for our future generation to walk past easily. But in that breath, I want to take this opportunity to bring greetings from the Prime Minister, the Right Honourable Chris Hipkins. He would have been here tonight, but he's just come back from China, so we'll let him have a rest. He's done really good work in China. We've got a direct flight to China now. China is one of the important countries that we export our goods to, so they're really important to us. But I want to let you know that Chris Hipkins is a good boss. He's a good leader. What you see is what you get. And we want to support him in his decision for choosing the Honourable Carmel Sepuloni as his deputy. All this good work that Aupito has done in his last 15 years, I know that, Jean, I know that you can be proud that all those times Aupito was away from home, not doing any whiau at home, he has been doing really good work for the country. And not just the country, he's been doing really good work for the rest of the Pacific. And I am always going to ask, you know, Aupito has done really good in terms of work and the legacy, but there's more to do. This year, on the 14th of November, it's really important. It's really important that we continue the good work that Aupito has done. We ask you one thing. This year, the party vote is the most important vote you make in New Zealand, because that's the vote for the Prime Minister. I know along with Aupito and Willie, they'll tell you that Chris Hipkins is a really great leader. So tonight, everybody, to continue the last 15 years of Aupito macheting the safa, we ask you to give Labour your party vote, because that's the vote for the Prime Minister. Yeah. And since Le Maunga are here tonight, vote Le Maunga in for Mangere and then me in Papakura. Can we just put your hands up for everybody in Papakura? Yeah. That's me, Anahila Kanongata Suisuiki. I used to be a Suisuiki, so it's a Mr. Slip of the tongue because I keep saying that for the last 21 years. But I'm Anahila Kanongata. There's a Tongan saying that we say all the time when we say thank you to someone. One of our highest value in our Tongan culture is to say thank you. Koe koloa ai tonga koe whakamalo. Aupito, whakamalo lahet ke te koe iho o whakakoloa Aotearoa, aki ai poto aha amoa. I want to thank you, Aupito, for enriching Aotearoa New Zealand with Samoa's wisdom, because that wisdom comes from a place called Ofa.
alofa comes from a place of love. You have not served your time yet, Aupito. We've got to win the election. And we So before we say goodbye to you, we've got a lot to do. There's a lot more to do. But whatever you do in your future, Aupito, I know that you will bring laughter, you will bring passion, and you will also force the people who are in those positions to remember the people that voted them in. To remember it was the Pacific community that voted them in. Aupito's going to join the Lua Manawao Dame Winnie Laban. He will join Vui Ma Goshi in the wisdoms of the Labour people of the Pacific community in the Labour Party. But I joke sometimes about giving Labour the party vote. It is the Labour Party that has got Aupito into Parliament. It is them that's built all those houses in Mangere. If you see all those new houses in Mangere, it's the Labour Party. It is that priority about lifting opportunities for Māori and Pacific people. Okay, that's too much now. I know it's too much now. I heard the yeah. But again, I just want to end it off with you, Aupito. O mawafalahi atu whakamalo atu ki whakakolo au te aroa aki ai ofa pea moe poto aha amoa. Malo. Big round of applause for Anahila. Thank you so much. Poli lenga ngolu faf chai de sangdoanga matango fie ia ile nei fiafi malo Aupito malo e lau male malo e taulava. Or who do we have next on our program? Tonight we also have the honour of hearing from a well-respected community leader. Tofi Lau Bernadette is dedicated to supporting Pasifika women and communities in achieving their dreams. With a background in women's development and race relations, she has advocated strongly for gender equality and progress at the United Nations and other forums. Through community-led initiatives and governance roles, Tofi Lau works tirelessly to ensure the future prosperity of Pasifika women, families and communities. Let's please welcome Tofi Lau Bernadette. God is so gracious and good. You're supposed to come back. He is very good. Come on. E ta iele pa ia lasi wo fanga poto ile maota ile nei tula. Wo tula yat. Na o stangata fata wa. E fata lu falo ia tutu pa ia. Male mamalu o Samoa. Ai whapea tangata Pasifika, olo o tātou whātasi le nei tūla. Tā lofa, lava. When I was given my instructions for a word or two, I was told you are allowed to speak because of one of the hats that you wear and that had contributed to our coming together tonight is that of South Seas Healthcare Trust. Give it up for South Seas Healthcare Trust. But if I may just take this opportunity, ila wa fionga Aupito. You know, there's so many secrets I want to share with you tonight. But I'll save that for only the coffee between you and I, Jean. And suffice to say, sir, I rise on this occasion to really honor you, to thank you, to raise you on that platform, and to sit you there, sir. You have been a source of great inspiration for a lot of young people of all of the Pacifics
who now dwell in this beautiful country of Aotearoa, New Zealand. You have fought the fight, sir, and you had mastered the navigation of your people during this time. And I am so proud as not only who I am, but that of a woman that has a voice for the voices of many of Pasifika women who proudly look to you, sir, for that guidance and inspiration. And you have not let us down. Our only disappointment, if I may, in the presence of some of the leaders here of the Labour Party, I'm sorry, my sister Anahila, but you haven't won the battle yet, okay? Is the fact that they have put you, that they brought your departure from Parliament too soon. I personally believe, sir, that you still have a lot to give. But we have been deprived of that. And God help and bless Lemonga, who is going to try and fulfill those shoes. They're huge shoes. May I speak first on behalf of the South Seas African Trust. I want to acknowledge you, sir, for the untiring efforts and the fights that we all don't see, that you battle behind those corridors of power at the Beehive. We know you are the champion for all of us. And if we have erred on the side of, please forgive us, because we knew we could only be who we are and force the things that we wanted for the betterment and the well-being of our people, because we knew we had confidence in our mana, in our leadership, and above all, our alofa. I want to reach you at that. I also want to acknowledge your Lofalitua, your good, beautiful lady Jean. Her and I go back a long time, when we used to pull hairs because we played netball and she was on the opposition. And I, as St. Mary's, we always want to go Tiger. And when we take the courts, guess who wins? Anyway, I'll come back. But Jean, you know, they say beside, above, behind, everywhere is a great woman that provides, supports this great man. I want to thank you. I want, on behalf of all of the South Side women of Pasifika, thank you, Jean. Thank you for the role, the thankless role that you play. All of us women, we play many hats. So I want, sir, to thank you, because you wouldn't believe it, but it's supposed to be a woman's movement. But guess what? He's our tamā whaleanganga, and, well, not whaleanganga, more tamā social. And he is our mentor of our Pasifika Women's Network. But you know, there's a lot happening right now, and you are leaving at such a time. You have set the pace, you have set the stage. Now it's up to you and your Labour colleagues who are here. I want to acknowledge you, Matua Jackson. I knew your mother, a beautiful woman, and I also know equally your wife. And yeah, I won't say any more. But sir, thank you. You know that we honor this young man. He is still very charming, he's very passionate, and he's a dynamic person. So you know, we're gonna miss you. But God, in his kindness, in his foresight, will no doubt look after you and Jean and the family.
and we wish you all the best. We only want the best for you, sir, as you paddle and navigate the next portion of your voyage. And may it still be in Aotearoa, New Zealand, still helping our people, because we know you can never get away from that. So I want everybody to please be upstanding, charge your glasses, and I will do a toast for the Honourable Minister Aupito. Please be upstanding. To Minister Aupito Malona Faletua. Hip, hip, hip. Lo usei, lo upale auroi, le maata huasa faali loe ole upu uatonu ilo ulotoi ole womoni elena loe sawia lo ufia o e ola au mea mama e ole paa moe moe e una oinate na ula me pa hip hip cheers tiger buffalo. Thank you. Mo le tulenga nga le five tai lo afionga ile to toli lo afionga to filau Bernadette ia mo le saunoanga matango fie ave oi masui o le tatou faala potpotonga o le soifua maloloina le South Seas Healthcare ia e mo moli fo i se finangalo o le matanga luenga le ngata i leo tangata Pasifika ia wale nei po fia mo le afionga ia Aupito. Thank you so much to filau Bernadette for that beautiful speech. Ia fa manuia le atua le nei ia fiafi. Ia to e lua lava tatou saunoanga, ma lo lava le ono sai, ma lo le lava papale. Thank you so much for your patience. Bear with us. We've got 2 more speakers, and then we'll get into our Siva. Ia le ngata i leo tatou Siva Samoa fa mole. Just reminding you all, if you want to fa'aulu a Siva Samoa, you want to register a Siva Samoa, ia make your way to the back to see Le Moa, Henry, and our committee. Ia e fa'aulu i sau Siva Samoa le nei a fiafi. We are privileged to introduce Honourable Willie Jackson. He is a former Urban Māori Chief Executive, award-winning broadcaster, and advocate. With a strong background in media and community development, he has long supported the rights and aspirations of Māori and urban Māori, particularly here in South Auckland. Currently serving as the Minister for Broadcasting and Media, Māori Development, and holding various other ministerial positions, Willie continues to champion community interests and empower whānau and ainga. Please put your hands together for Honourable Willie Jackson. Tēnā koutou hui mai nei, e hara mai mo tēnei kaupapa ātāhua i tēnei pō, he Honoree nui ki te hara mai ki te tautoko o tēnei rangatira, ki a koutou ngā rangatira, ngā minata, he mihi nui ki a koutou. I was just trying to work out if I could get a speech, and then I got caught up, so it was... thank you for this opportunity. It's certainly an honour. I was listening to the previous speaker. What a wonderful, wonderful speaker. No doubt about that. And I was a bit worried there for a little while because she said she knew my wife, and then my wife couldn't remember. And I says, no, it's you, darling. It's definitely you.
Can I say you're very lucky to have this man. Very lucky to have this man. He's got an outrageous sense of humour though too, hasn't he? You know, we have constantly argued about and had lots of jokes about who had the most criminals, Māoris or Pasifika. Then he reminds me who has the most All Blacks. And then when we talk about women, he's quite relaxed sometimes about that, Jean. You know, he said the most important thing in life is to have a wonderful love life, Jean. So you're a lucky lady. He shocks us sometimes. He shocks us sometimes because he's such a wonderful, serious advocate, and then he has Carmel and them rolling under the tables. So I have to say that when I listened to the previous speaker, I have to agree. And I want to apologise to you, and I want to apologise to everyone, because in my view, the biggest mistake we ever made was not making Mr. Aupito Seal a cabinet minister. He deserved it. He worked for people, the Pasifika like no one I have ever seen. He is a fierce advocate, and it was the biggest mistake we made in the Labour Party. I thank you, brother. I thank you for your humour, for your advocacy. You know, Parliament is a very, very tough area, and it requires diplomacy, and you have the ultimate diplomat here. But sometimes it requires a little bit of aggression, and you have the right type of aggression here. He has been a tireless advocate, and in our world, it can be very difficult sometimes, because sometimes you advocate and compromise so much, you're called a sellout by your own people. Him and I are both examples of that. You just can't keep everybody happy. And he's gone through all that. You're talking about someone who was the deputy mayor of this area, the deputy mayor of Manukau. And I don't forget those days where he was advocating on the ground. In fact, he was advocating against me there for a little while, if I remember. As myself and John Tamahere told him to move aside, and he didn't. But he went from that position into Parliament 2008, 2009. Controversy at the time, but he moved on. And he was strong, and he was solid, and he was so moving with the community. And when he moved into that ministerial role, we all thought that he would move into the cabinet. He did not, but that did not stop him in terms of advocacy. He has been the strongest Pasifika political advocate in New Zealand parliamentary history. And so, brother, although you have not been in cabinet with us, it has not stopped you at all with your advocacy. You have continued every day fighting for Pasifika, and he makes no bones about that. He was the Pacific minister, the Pacific Island minister. He fought every day for our people, and whilst not going into cabinet, right across the spectrum, Aupito, William, Bill, how many names you got? You got about 5, eh? Yeah, when I first met him, he was Bill, and then he went down the other track. But all these chiefly names, very, very important. But he is a stunning example, I think, of someone in terms of politics that belies the view that the hardest thing in politics is to stand for politics, is to begin in politics, because clearly the hardest thing in politics, Mr. Aupito Seal, is to leave. Because this is number 30 farewell, is it? Or 31? I think this is the 30th farewell for Aupito tonight, which shows you
how difficult it is to leave, but it also shows you that there is a huge love for this man. And I want to thank you. I want to thank everyone here tonight. Gene, I want to thank you for him. He's been such a wonderful asset for us. I chair the Māori caucus too, and he is very close to Nanaia Mahuta, and I'm pretty close to her now, and we really should be doing the right thing, shouldn't we, and appointing him across the Pacific, because there would be no better ambassador than Aupito William Seal. So I wish you all the best, my brother. I know you're going to be there. We say we're the same age, but I always say he's 5 years older. Some say we're the same age. But he has got so much to offer in terms of our communities. And from our Māori caucus, as I said, Nanaia, Mahuta and him very close, we honour this man. There are very few Pasifika who can stand in front of our people and open our meetings. You very rarely see that with mana whenua, but for us, and you very rarely see that with Māori, he has attained that status that we say, brother, you open for us. He always opens, and we think, we look at him and Nanaia says he has honorary Māori status because of his mana, his status, Gene. Thank you, Gene, for him. He has just been such a blessing for the party. I want to finish finally by saying, when our party has gone through a lot of stress, when things are down, the first person we call on is him. We always call on him. Jacinda Ardern called on him. Chris Hipkins calls on him. He'll be calling on you probably again in the morning, I think, the way we're going. But the way we're going, we might need a special kariki in the morning, brother. But that is the status and the mana of this man. So just so pleased to be able to say a few words tonight to support him, because he means so much, not just to Pasifika, but to Māori, to South Auckland, to Pasifika all around the country. Without doubt, the finest political Pasifika advocate who I've ever seen. Thank you, everyone, for this opportunity. Tēnā koutou katoa. Kia ora. Thank you, Honourable Willie Jackson. I'm sure you and Aupito could write an entire book on your adventures in Parliament, and if the corridors could tell us what you've been whispering, I'm sure it could give us a few laughs over the years. Lorenzo, who is our next speaker for tonight? Yeah, o toi tasi lava le tātou saunoanga utu leo le tātou whaamoemoe ile nei fo ia fiafi. Ladies and gentlemen, tonight we have the privilege of welcoming Joe o le Sulu Laine, a well-known champion for the educational successes of our children and their families. She has been a strong advocate for integrating Tangangana Samoa into the early childhood education curriculum, recognizing its significance in nurturing cultural identity. Joy o le Sulu's dedication to creating an environment where children can thrive academically while embracing their cultural heritage is truly commendable. Please join me in welcoming Joy o le Sulu Laine as she takes the stage. Apio mai ara wa fionga Joy o le Sulu. O te tali tonu ua iwa le pō. Mā lō le soifua. Ai la o tū lai. O te tū lai I le ava ma le wha alo alo I te tau wai. Ma o whape atu, tā lofa lava. Kia ora, mā lō e le lei, whakalofa la I atu. Nisa Pula, and greetings to everyone who are here tonight to celebrate with us this very special occasion,
to honor our great hero here, Honorable Lea Fionga Aupito, toi o le surusulu, sua William Sio. Ma lo le soifua, ma le langi e mama. Whawhetai I le atua, a wawa tātou futi manu ula I tia sā. Ma ua tau lau o le wha moe moe. E wha talo whātu le su whawhiangainga, ma whata whai tau langa e fia, le awhi fio tupu ma le aufu e lo loa o Samoa, whale tua ma tausi, e o lava I le maa losi o le nu. O tau sama whai ngā, ua uma o na pae la langu, ai o le asunu I tonu, lau o le fō, e tusa malo o tū lai. Walu pepe le tau manu ula, a wawa tūlanga esele nei pō. Ma o te whawtai tele nei awa noa, tā ua ua tuina mai, mo se upu e moli mauina ai, le tau tua, a le awhionga I a toe sulu Aupito, ua a ema le manuia lo whaiva. Toe sulu a te lei whai atu se tala mo oe e mua o na o whawhitai I lau masiofo, wa te tau o na vea oe ma masiofo, Jean, amu ia oe. O oe o se tina, loto tele, ono sai, alofa. A wā o te whai atu Jean, ana o sua, ana o la uo le alu whaapea, a unofo le whale le pō a toa, ma wha atali. Ua ko le upa e momoli I ailana atu. Ai mā lo le ono sai, e loa uma o fōlinga, sa mato malanga I Wellingtoni, I whono tanga onga, na mato woilo na ofisa, o lo wata lai mata te tele mai ai. O ina e loa mai ai, e na nalo na alofa, a o ana malo uma o oe lava I sili lo na fatu. Whawhitai lau tautua, ia whaaya ia Aupito. Sa o le lei sau noanga, I tua atu se te maa le lei, o lo o iai se tina le lei, e a ngā lofa ma ono sai. Ma lo tautua Jean, ua number 1 oi. O tau te tio mai se. O a ui le West e iai a ui la mutu. O i la mutu nei, so se mea e tupu, e bili mai tā o mai neo. Wa o i lesi pō wa nofo. Wa bili mai le i la mutu ea te au. Te sulu. Wa eva ai a Aupito, whako. O le halima o tupu, vai mai. Wa eva ai le malu a Aupito lo whai, whako. What? Le halima o tupu, vai mai. Ua tā le malu a Aupito. O whai atu, o a ule nei wa unofo o le mautonu. O whai atu roa se, o vili a Jean po le alfa la valvi po o ma. Ia, ele ai se tali o vili atu lesi whai tatala sili o Carmel. Whai atu ai Carmel, o a mai, ua mai sua po whawhea. Ai whai mai Carmel, calm down Lane, sua is fine, he is all right. O mea ia whapea, mautila ngona ai, lea nganga whaftai tau sa afia. Aupito, maa lole tau sa afia. E fia umatangata ia te oi. Whawhetai lo alofa. O le West is the best. E moi o inei maa ngele, o lo o iai teine pupoto ma le aulelei. Ai sili lama le West. The West is the best. O lea, po o alama me whai le West, o te wa ai mai lava e tau o le tama malana wō. E a fio tu lava I a Aupito, whaapea ma le konesula po le stunga ia whao le toi. O le to alua lea, e tutu whaatasi.
O te lei lua, ai tā lo whae jean, ai ke whiu e whaakari ko o rua lea. E o whaasolo a toa. O te whai atu ana o au foi. Wa le mano whai atu se wole nā sua. O ese maro whale ma o se mea te lua no whai. Ai mā lo le toa, mā lo ia te oe le tina lo lo te tele. La wha uma upulanga wa iwa le po. O au te sa afi, whai mai le upu, e au maina o pua manongi e ula. Au maina o mui a o la au e osi ai le taulanga. Whaafitai tele mo lau taulanga, ma lau tautua sa whai. Whaafitai mo la au manongi, ma lanu ese sa e au mai, e sui ai whaasolo a tangata Pasifika, ai mua lama Samoa. Atue, ua e male manuia lau whaatama soali inga. Sa e whai I o ngā sami loloto, au wā Samoa, ma motu o le Pasifika. Wa e le Aupito na o Samoa, au wa whaaloa loa ulima I le Pasifika uma, mā loa tautua. O lo wafu, ma mea uma foi ua ngau, au walau taulanga, e toe wha teleina I le atua. E toe tala noa le aso I ata e au, sa o le leile nā upu, e mana tua pea o I au ngā luenga. Au wā, e tau tala ngā luenga tangata. Aupito, o mā nā. Po o lama mea o mā fau iai, I nei o langa, e le I umalau ngā luenga. E whaamanui atu, lo nei tangata whaatau waa, e mese le mamalu wā whia mai. Ia te oe ma le whaletua, po o lau masiofo, ai mese le nofo alu, whaapea ngā luenga uma o tutoi. E whaaiu, na o tautalanga mo wala au atu I le West, ma tangata uma awhiwhi o mai o le a whaile tatou siva Samoa, tau te whaama vai atu ai masua. Aupito, o loo mātou request mai le West, e iai le tatou taimi, te lua awhiwhi o atu ai se tatou mu whaalo ma ewa ai teine au le lei o le West. Ia au le nei po, whawhitai tele lava, ia manuia le nei po whawhitai. Taui Samoa, ole malanga a whakine to alua, na fe au si mai fitile, wasaloloa. Nala au mai ai ole ato au, masi ala pese tutu mau, whai mai e te ta o whawhine aile, te ta o tane. Ole la wata taitane ina wasi sesi ala pese tau inga tayo fale alupo wada ayaloa ole faisua uatele nato tofo ailea o fafine a uasui aisi ala pese fai mai etata o tane aile ta o fafine atunu uma le Pasifika mesili Samoa le tautaua o le songa I biti uta vali mai ua fe ila fi mai o na fa a ila o aso fa ai fo fa amuli ali au fa atu aloa se lu fa alau fa o le singa no fa apea fa au lu tau ua o fa ila
Hey. Mole tulenga le faf jaila o fionga le fadi tua joe le sulu laine ia mole saundoanga matango fie le nei fo ia fiafi ia wala fionga ia Aupito ia ole vonole nei e tuina tu ile tato mangere LEC mangere a Labour Electric Committee ia mole la to fa lo fia faia ia le sunga ia Maria David a tono lo yese me alo fo fia taua au ia mole afionga ia Aupito male faletua. And for any organizations or groups or anybody here that wants to give a mea alofa, a gift for Aupito tonight, ia olo tatala lava noa, the floor is open, just let us know fa mole lava. Ia ole teu fungala au matango fiele ua moli mai ele faletua ia Maria David ia mole afionga le faletua ia Jean mai i le tātou laulau fono a le mangere LEC. Ia tātou a ngai iniso tātou siva Samoa o le atatala tātou siva Samoa le neia fiafi e wala au atu i le awa ma le whaaloalo. Ia atono lo iai ia stasio vaenga o le tātou por kalame a ngai mai lova mo le mole lava ia le malu tau pau maneia. Ia ole tātou whaaula lea, o niso mea alofa, ia mai le au siva le tau pau maneia le neia fiafi. Pati mai le au fia, matango fie ia le mea alofa, ta o foi male, tau tusi ma le seleni, ia manise o te unga matango fie whaafetai te le lava. Ia o latu inatu le tātou whaili, ta tala ia le tātou dance floor, a ngai mai e whao ngaro tātou po fia, ia whaisina lalo masinga lunga, anu latu e au tafa, Wayne, ka mea skako mea wawenga, ia o talia ia niso, kufuanga le tātou por kalame whaftai. Lived a good job in the city, working for the man every night and day. But I never lost one minute of sleeping, worry about the way things might have been. And big wheels keep on turning, round Marys keep on whirling, rolling, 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 rolling on the river, rolling, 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 rolling on the river. Read a lot of blazing memories, a lot of days down in New Orleans. But I never lost 1 minute of sleeping, worry about the way things might have been. And big wheels keep on turning, round Marys keep on burning, rolling, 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 rolling on the river, rolling, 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 rolling on the river. Girl, to be with you is my favorite thing. I can't wait till I see you again. Baby, I wanna put on my boogie shoes, just boogie with you now, baby. I wanna put on my boogie shoes, just boogie with you. I wanna do it till the sun comes up, and I wanna do it till I can get enough. I wanna put on my boogie shoes, just boogie with you now, baby. I wanna put on my boogie shoes, just boogie with you. Tell you wildin', tell you wildin', tell you wildin',
Detention vale, detention vale. Ai moa matine, asila melewe. Detention vale, ai moa matine, asila melewe. Oh, ole ole, tu ni de sociale, batili, avisa zaudi. Wali Yesu emoni, but my Aupito and the sway the door open the tania. Fire sound of a tongue. How I said I sit to say, I'm time my only sway, and what's a piling and lue. Fire sound, I let the shoe and mumula. Step she valley. Step she valley. Love me, fire. Love me, fire. I will love me, fire. I'm fast to a sea of time. Oh, yeah, going my alpha, oh, my, sell out, lale, love, apa, oh, love me. I found where I love my seman me. Oh, shine money, to me, oil money. I wait na alai na asole na taita. What's your name? What's your name? Hey, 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 ho. Ya malole fa fia le tatou faili ya le mapu itinga ya o la tatala tatou siva Samoa tal tonu ona ua vevela le fala ma e to telefoi ia tino matutu o le tatou maftanga ia ua tatau ona tuumuli I maota malawa ia ai ono sai mai lava ia o lo ia le saunoanga au tu nei ia fiafi ia le aunga au te le fionga ia Aupito te vala ua tu lava ma le faloalo ia le mafutanga faife au ia o tau fale tua I nei au kilani ia o lo tau wava noa le nei ia wala o tau siva Samoa ia I leava ma le faloalo faftai. Tulai male ava ile. Nei vaenga o le tatou mafutanga ma le sauninga. E le tatou tamai Aupito o lo wingoa o Filemoni tuinga mala. O le whailau tusi lea o le mafutanga so fatasi whai au Samoa I au kilani. Ea, Aupito, o mātua whale anganga nei sa talo mo e. Sa punupunou le au ma le pō. A ele ia e malo whaiva. Ia leu whata lolo mai. Sunga I tō ina malo loma o nātua whalitua. Sunga I tō ina, fionga I sea, fionga pātele. Ia sunga I whawhenga inga taulangi. Mafutanga so fatasi whai au. Ia leu si mali whalasinga tā. Moli mauina lo. Pa moe moe. Mātou te letu una oe te alu. Sei mātou whamanui atu. Sauno atu le. Toi o lutai o le mafutanga so fatasi. Lo tamai a Lucky Slate. Whamanui atu. Ona matai leo le. Mātou siva Samoa. Le to tele se mātou tala. Lau fionga. So. Ua. Tele foi tau sanga o tātou mafuta. O le mafutanga so fatasi whaiwhi au. Te sila fia le leiro na amatanga. Toi nei a tōs futu tau sanga. Aine utu lai mai le mafutanga. Ono o se fina ngalo le fionga ia whaltoi a o tātou o ngalo lue. Le upu moni lau fionga I te le tu ulafo ina. O a mesa mana na o iei le mafutanga lea lau whainga luenga. So se kale sia Samoa tonu au kilani. O lau fionga, ma le fionga ia whaltoi. Sa tātou ngalo lue pea. Sa iei foi mesa e whautua mai ai le mafutanga e maise tangata Samoa. A taula mua le mafutanga whaifi au tonu. Mo le whenga iai. Ngā luenga al malo. Tau mu whainga uma sa tau mu whai. Sa e tūla I lava. Mātou tele selu atu, lau fionga. Whawhitai mau ia tau sanga tele mal tātou ngā luenga. Leo utup ba ola le mafutanga lau whainga luenga. Ia, o le mātou upu muli muli ona o tūlanga whaale. Ngā luenga, whaia umsui lau whainga luenga le sunga I toi ina ma le au malolo ma. Sunga I whawhengainga mo lātou whalitua ma le mafutanga atoa. Mātou te whapea atuai. Ia lofa le atua. Le atua pulpule tele. Lea sa amatamea le sunga le toi ina malolo mo le sauninga I le nei fiafi.
o le mātou whaafitai fo i le nā. Mo lau fionga, ia whaapelo fultua, mo le ai ngali. Ale sila, whai atu le mātou si, telefo ni upu pe a yin tupe, wha mole mole. O lo moli mai alo whaanga o fionga i sea, tau simtanga luenga o tātou e kāle sia me tis, o lo whengai me leu sunga fono. Ia, fio mai a tala mai o ao sunga leu whenga luenga, e la mata tātou siva li tasi le afe tā la. Yesu ole loko Tafio Yesu ile lagi Aitua ole neila lo lagi male polo iga Ia oto fea lo fani Ia la upele Ia la upele Ia la upele Fafetai tele Ia la upele Ia la upele Ia la upele O Yesue Olo faua ese Fafetai tele Malo whaafitai sunga I whawhengai ngau tau whaare tua le ngā tailea o le mamalo le tātou mawhtanga so whatasi o whaiwhiau I Samoe au kilani ia maolo o tau sao e tele ele nei fo I a fiafi o lava nole nei o te walau o tuai lava ma le whaloalo le fionga ia namu lau ulu and sing ia le ngā tailea Hajit Singh Namaste ia mai le Indian Kiwi Positive Aging Charitable Trust ia maolo o tau taimi le nei wha mole lava lau o te tala ma le tātou vai ainga malu lua nei tai au le sorry nei fiafi le tatou dessert ia ua tala I le taimi nei leva ma le whaaloalo maea ia le fionga ia namuna ulu ia ona sa so mai leo le siva Samoa a le mafutanga le fotu o malama whaafitai ia masi pasi la po na mole sunga ia Hajit Singh ia mala fionga ia namula ulu and sing tau au mai ia la tau mea lofa tawala mai ia ile Indian Kiwi Positive Aging Charitable Trust ile nei fo ia fiafi ia wala watu lava ma le whaaloalo le tātou mawhtanga le foto o malama ia o lo tau avanua le nei mo la o tau siva Samoa Ia whawhitai ua maua se mātua wanoa e lau sunga le fonga le aso. Tūlai atu ma le whaaloalo tele lava vātu le pau le malu. Pa ia mawalunga le au whainga luenga. Tainane Samoa wa au fia e maise loa le Pasifika. Whaapea fo ile aunga autu le nei a fiafi. Lau fionga Aupito. Ele tau whaamatala atu le nei mawhitanga ma lau tūlai mai. E nei fo I mawhitanga sa e a pelea. Sa a whai fo I oe mwhaatamai le tele o tausanga. Ele ngalo fo ia ngalo wenga mai lava liulua iaso. Se o mai le nei temo te talo le foto malama. Awane I fa ma vai polo kiki. Ai tu mau pea lau sui tono le tatou mawhitanga. Mo o mia pea oe, fai masili anga o le nei fo I fa la potonga. Mo iei manatu o le fionga le taitai fono. Ia le fionga ia tofi lau. Fa pea fo I nisi o tino I matutu o le mawhitanga lo iai le tina ia toi Sulu Brown. Pa pe foi le fionga le formai muli anga tele va fitui tinaya melenga le nu au pa anga to tino na manisi foi sunga li matamai tai fa ya onga lo tau mafai le tato ngana sa efeso swani malosia I ala inisi o tula fono pe na tau mafai ai le tato party fa fitai tele ya ala tala li pole ne mafutanga ya ile afetala tato pesa tai na lofa wala wa fionga ya fioma ya so no hey
tolo na la ua mapu le ngaluenga ua fulelea osiana tautua ua vela tofila ule au anae ole tangaloa safune usasulu ainga ue ua timu avea ua popo se valeu lo mavalelo wawalangi malea ua sola le tama ua mapuile vateatea ua sola le tama ua mapuile vateatea tasinu atolu fasu Ya, mole atu le whaafitai, lau whitalainga le moa, le ngatai leo, le lau fono, le fotu o malama, ia mala o tau siva Samoa, ma le mea alofa, ma le fionga ia Aupito. So, mai tātou siva Samoa, le tātou te mafuta, ma le lau fono, ale skopa ni usila, ia po tama ma teine tuai, ale tātou wa aonga skopa, o te wala uatu I lava ma le wha. Lau le lau fionga, le au pepe, ia su mai, o lau tau wanoa le nei, a maea, ia skopa ni usila, ia ona sauni mai leo le fionga ia sia, sia le ngatai leo fai malo ia mala o tau vaenga le nei fiafi ila o tau siva Samoa. Ia mo mono fatulo le pa ia mo lunga o Samoa wa saunei o tatono tau pa ia mo tau malu ia le ale o ia se famtalanga le wauna ia ai wo tula yatu ia wo fatonuina we na yo tina matama matua o mafutanga teine mtamatuai ar kolisio Samoa. Ia efia, fai foi se mātou siva Samoa. Mamoli ele mātou whaftai tele. Ono mātou mafutanga foi malafionga ia Aupito, I nei mautau sanga e tele. Ia sa lango sua I foi, I tau mawhainga foi, ia ale skopa I New Zealand nei. Whawa ia so taluai, sa whamanatu le mātou fitus futau sanga. O le mātou saunoanga ami, I lea afiafi, o le fionga ia Aupito. Ia sa ia tau waina I foi, ia tūlanga o le tautua, ina ia maua le ngango tātou e tātou te whaatino I foi le tūlanga I tono tātou communities. Ia whaftai Aupito le ua ai whanua lau whaatamasoa le inga, whamanuia le tua, ia inisi foi o tūlanga le au o atu ailo soifua foi, ia wā lava ia tono nu e kālesia, ia ma tātou community I New Zealand nei ia ai o la tam fai atu ia se sivale tātou skopa New Zealand ia te tausanga atu na yo tinam tamama tua sui uma le skopa a tātou senior advisors ia se tātou me alofa ia mala fionga ia Aupito mala ufalo lava whaftai Sauia Fati sisina le ngalu ua I te fo I whanuala leo lava oa oina ua tau whaai ua so e lo tawa alea sa tau alo tau sa e I pea ua ano e atua o le tau tai wa matua I le watamango I le polisi o Samoa ia mua o le fale tele e ngase ia uma fale o le toa tu I matani olo Samoa ia tau tai e le poto atama ia tau tua mo Samoa la upute uloto atama ia tau tua mo Samoa la upute Ia mai se pati la pone na mo tātou siva Samoa lewa mai atu. Ia o la vanole nei o te wala o tuai ma le whalo alo lewa fionga sia. I le ngatai leo la fionga ia whai malo, Allen Stowers, ma le Pacific isi ia mo la o tau siva Samoa. Ia tulo wale pa ia ma le mamalo le nei fiafi. Tulo le tala lea I le mamalu ma le pa ia o le whainga luenga le atua. Tulo le au ngau aute. Ua foi le atua ona vi le sa unoa il tātou tama pensione. Le foi ua sa unoa ia whaoltoi
Ka ko va alua ile sao fa toi. Au tu la i male ava tele male fa alo. Sei fa leo atu sa matou so soani ia po sa matou siva Samoa. Ia e tau wala i le uso tu lou. O lena sa no se tasi o tina foi mai. E unu ngali itama tu lou wa le mamalu. Lenga uputu sao yo ne fiafi. E unu ngali itama sua Aupito ma faolo toi. E leo se tala e vane ai e sao lelei. E sao. Ana e misia ina male pulo el Pasifika isi ia fai malo. Io e sao lelei amu ia fo il tinalea ile lava ono sai. Ile tele o mea ia fa pe mai. Ia o laio mai fo ma Aupito. Fa mai le tala ale to ina lea. We are happy to have this man. Ai fa mai le sau noanga le tama pensione. Awane ia te itatou. Ai ia fo i le tua le vi inga. Soa e le tau whaamtalaina e umale mea ta o le tamali ai ova atu i tua ova lo le lei. O le siva lea la atau mwhai atu ai. O le siva ne e tau wala atu. Ia whaolo toi, ia male fionga ia whai malo, le Pasifika isi. Ma i lato uma e whai sua ma o lato talita. I o lato taito o lua. O le a mata le siva i le lua afe tala. Ma le whaalo alo. Ia tala mai ao tatou se siva whaatasi. Whaafitai ma le whaalo alo. Tolu mai maunga sasa e isi sifo ole meto tisi la mosa malekato Hey hey ho tu batasa tawa ao ia mo le fianga ia si o fai malo e lenga tsailea ia le fianga ia faudo toi mo la o to siva Samoa tolu ni sia tatou siva Samoa le o le aso mai vala watu lava male falualo Pasifika Mangere ECE Trust ia o lo toa vanua le nei a mai a ia o te vala ua tu leva mai whaloalo North Shore Pasifika Forum lau fono al Pasifika i North Shore ia pe a mai a le Pasifika Mangere ECE Trust wha mole lava whai lava o na tuli mai le tātou taimi Ia, whaftai le whongot pō mon mātou wawanoa o te tūla i atu i tūlanga o e. Mo moana o mātou whātulo watu i le talanga atoa lea i le sua le au whainga aduenga le atua mo tau whalitua. Mātou te whātulo fo i le au ngau aute o le neia fiafi lawa fionga Aupito to whae sua William Seal. Ai le ngata i lea o Samoa poto ma le mamalu o le au wala ulia. Ia o tawa sina le nei o te tūla i atu e whaia o masui o le Mangere Pasifika ECE Trust, po le Mini University of Aupito Sua William Seal, i Mangele. O te whai masui, o le mātou trust, o lo a fio mailo mātou whaatina, le a fionga i atu i taalili, vai tavae to le a fua moe, ai le ngata i lea o trustees, o le Mangere Pasifika ECE Trust, o lo sua atu i lumanei la mātou taitaifono, le a fionga i atu i whaasina, ia le ngata i lea o sui o mātou wā o ngata i tasi,
O le kiorana o lo inei le sunga ia Willie. O le akaiti ma ngaro o inei le sunga ia Mani. Whaapea fo i le sunga ia Alviso mai le matua moitama. Ia o whalitua ia vaolele ma peti mai le puna le atama ia o ngā amata. Whaapea fo i ma whetuta ia la o ngā amata ma whetua o lele a o ngā amata. On behalf of our Mangere Pasifika ECE Trust, or the Mini University of Aupito Su'a William Sio in Mangere, we'd like to dedicate this dance to Su'a William Sio for all his hard work and all his support for our Onga Amata and our early childhood centers in Mangere. Ia e te talaina le mātou siva i le lua afe, lua sila, lima sfulu tala. Ia o te walawati mātou whatinaya tui tālili, whapea mātou trustees, sunga i whaiaonga, su mai, tātou sau noa mo tātou siva. Tātai. Ia se mo e aleluia o se faia o ngā Samoa Whenga wia I mai o e tuti no uma e vavai Wasila loa o le au mai moa Fesilita mapoa I le ingoa Le pese I se seba e ngane I le atoa Pati mapole au mai moa Vemu o le pese tu sapele iloa Le au matolu lea O fia ngā wha Samoa Hesili lava lo wha amasani Fia ngā ua masani ei Te ono me ai, le ai se whaiti o mai Te ono me ai, le ai se whaiti Tasi lua tolu whāsi O le atula nganga le whaftai au tau sunga I whaia o ngai le ngata I lea O le Pasifika Mangere ECE Trust mo lo tau sau le nei o fiafi Ia la vanoa le nei a le North Shore Pasifika Forum mo lo o tau siva Samoa Tai Ia, whaftai mo le vanoa Se o vai a kua pe wa kuri ka mo e ka ko me pe o fa solo wa o le a loka le fale o upu le ku hu e le kuri ka mo e me Samoa o manga ku le ia e mia sa ula unga ia ko mali dia fo ia wa ko ke fiwa ko pe mai e fai le ma ko kala le ngai o ma ko mai kala ko le ora lo papa wa ma vai le ka o sola sa ma ko ma fuka ma le fionga ia Aupito pa ia wa Ia ole ma pua ngā whangua ngā whau ngā whawhale ia so kuia maale. Ia Aupito. Kusa lea la whaila ukala ranga leu whakula ukala ere kuri kamo ea mea lea kungu. E malu ma maualunga le whiwhi. Lo kako whasoa au wako mai ere o kupe ere o se kamao a inga lo kako lau lua fsidwhai. Me siri den ka ua. Ia ole lau lea le whongo e no sure. Leo le afaisinga mako. Langa lenga sa ngoli a manga ia fai mai. A fia faisa ko be alo fa. O bo ia faisa ko si fa sa mo le ai. E le ka inga fai a makau le mamalu le lau le fono no sure. Pe kasi pe lua kala o le ale me wa uilo mako malosi. Amu ia o ko mako no sure. Fai mai au piko ngalila. O mangele o le fai ko ai ko ke u fale mai ai ngusila. Lea whaila ukala ngalei la. Nofsua. E lua mea. In and out. A whai e ke sau I ko kongu I mangere. Nofsua e ke alua I lea kua le langi. A whai e wala au lea kua ke uira I nofsua. Mai la la ukala ia. E ke rea ukala e lea kua vai o maa ngā. Eo e. A makal mako usiva I le rua se ra ukala. Ngau mga kua e le eisa kupe. Awa kau ke o mai umma kau ke siva le whiwhinge. Ia langa lua wawere leu wawere whai. Ia, e whainga o le mako whai pule le ua sui kulanga I Aupiko. O le kama whangau o no sure. Le fionga ia iringa noa. A kou sila I le laulau. Ia, o le ngo whakukui wha siga.
Le ui kala ukala. Ele o mea ia faisa maka ukala. Ai vai. O lo kaku lima whakasi e paku ian wha moe. E sua le lolo. O le kele o ka o popo maka Kai lava. Ia, o maya e. Whal kako wha. Fianga lia fianga wha. Mutino matangi lelei Tala ua ave mailei Utama whanau Ano shoa ua whai mo usei Alta aloa mali e oe Malo seili malo Uai loai Usamoa i o mao Patili mama tau toto sitoe a ina Sino matua A ole tina watutulua e uale pisa E ia poli uli lo tino Ai mala mau matata masamoa Se ia tafetoto Hey, hey, oh Ia masi patpati la po le na mole lau fono ma le mafutanga le Pasifika I no fsoa toi lua lava tātou siva Samoa ia ono uvala ua tula ia nei o tātou uso tonga ia e whai ua ilo tātou wha moe le nei a fiafi ia vala ua tu I lava ma le whaaloalo ma lisi le mafutanga ma lisi Samoa ia o lo utoa vanua le nei a maea ia ona sa so o mailea ma le mangere LEC ia ona tawalunga la ia ina yo tato uso tonga ia malisi a fio maia lo to vano le nei lava mal falo alo ia manuia le faaunga Ia tali tono lea ta oto wha mai nele pa ia o le nei a fiafi. Lea ngai le ngafa tau lima ina e se wha matalanga pa ia Samoa. Whaing tale suo lau whaing alwenga a lea tua, whali tua. Mai se pa ia I tupu matamali, sa wā matamai tai. Pa ia o le nei a fiafi. O e fo le manatu o lea ua malama yulu ngalu ria. Au ngau aute le nei asu. Ia. Wha moe a wale, ta mao le atunu, pe ona sila fi ai. Ole, ala fo I lea o le sawe li vali mai, o le ainga malisi, tama matene tuai o le ainga malisi. Fia momoli atu ni o mato walofanga la ufionga Aupito. Le anga o le mato ufatama. O le fionga ya fa o le toi reu pena pongi. Le asa sau noa nisi o to o le nei as. Ia te lua. Ioi, whaiwhe mea tō lua ia I staimi. Whawhitai, ua le tasi ai lasi, ia loa lofa I le ainga malisi. Pau a le whanonoanga nei ai. Wa umale, lewa e whamawai mai lo tofi, whaipule. A sa iai ale manatu o le ainga malisi, e maua se hama o si o mātou whatama. Ia, peita iane, ia, le atu mai o le iai whai mālo ma, le wali I o tau ili, e tau saha ili I seisi ia mo le toina. A o le nei afiafi, ia wala watu ma le anganga whaaloalo. O ai lava se, tama ma si teine tuai a malisi, ia lo o tonu o le nei maota, ia hawhiwhia mai. Ia o le a matal tātou siva Samoa, I le tasi le afe tā la. Tasi le afe tā la, whawhitai. Tai lava wei. Mare. Hip hip. Sawia. Lolongo le fua male pao. Satua la tula imaya sautao. Itu
tufang usomalo Oi Samoa Oi Samoa Ea Usaufa afofonga Lito afimalie Isio uitulangie Ua masani Ile aini usamie Eta alo tausala Ole au na iali Eta alo filemu Mea o sopo ile fili Ea tamai Matalia O malisi e apa Ia matasidu atolufa Ya mamole atu le nganga o le whaftai tele lava I lau awhionga le malu I le ngata I leo le lau ngā whono Ia ma le maftanga tama matini tuai I le malisi Ia so mai ai ia le ECE steps wha mole lava Ia po le mangere LEC Mangele LEC Ia lo to of no le nei lava ma le whaaloalo whaftai lava Maluru le whonga o le pō E leo se mangele LEC O le leipai mangele Sao kongwa lea Mere ika ka au de lei ka wal fai pude. O pa ia mamalu masao fai ngā o le pō. Ia o le anu nu o tuia whatino tau sala. E manatu o upu e masani ere tunu. O leo o tingi pa o le uto e pei o le whetalainga na I tapalenga. Leo wa e male malore se unga le tautai o le ngā te whale. Wa mapu e whae ni matila ma le o wheloa. Leanga e whainga tāle se unga tupu lo tātu o tunu. Famero se unga lenga se waipura le iti mamali o tōre se unga o mati matenga o mawhauwhaunga. O leo so, e leo se aso nga langa tile po se aso nga whawhua veta. Ai o le aso na tofa a wale whamui moi o le fionga le li whaipure. Manatu, o tūlanga uma pēna iai mangele, ia wa uma na tapuia tūlanga pēna ia lea fiamai le fionga le li whaipure. Ai wa mātou mata mumuri ana nei bō. Wai leiso mātou langona whapea. O po Yesu, a valau dia lolo oi, alu. Au te alu mawe stupe. O lai ai tanga te alo faifo ya te o tau. O leo la faile siva mangele. O le amatan mato siva fasa lau tala. O ai umani tanga te o tonu e no nofo mangele. Au le va ai a o le pole, a mata te ano vai usanga e kwe laku shopping center. Yara le balanga, yala amatan mato siva. Ya balawat. So alo tole a foa, o to umana, asiaka o mai. Yanga le fai pole man fatua, ya. Itama se a ela iloa, ile tau mawhainga o le maua Samoa. A o le nei ua whatalalo, a o whea ele altula toa. Au toe upuna e whai mai ai Samoa e ia tō ale tai Tali ilangi so tatou ai Wai talia pewe talia E ia la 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 E ia la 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 E ia la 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 I toe la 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 Le fele ni e sau I e tau Se e tau tua I le ma Hey, hey, oh Ya, whaftai tele lava Mangere LEC Labour Electorate Committee Ya, molo o tau Siva Samoa Molo o tau sau I le nei fo I a fiafi Toe lua lava tātou Siva Samoa Ma lo lava le lava papale O lea lava tau whau matu Ya, toe whaulu ma le stala mainiti o Siva Samoa Wala watu ECE stats Ya mai ECE stats ya ona sauni maila ya ole smoker ya po ole maftanga tine tuai ya a St Mary's 11 ma le whaaloalo. Tapu moe awhio ai o tua i o taulo tolo tonga. Pea kōkole ke u whakatulou i ngai tala whakatap ko toa pē kua ngawe aki I hao whanga e kini. Pea ko atu ene whakatap makehe ke tangata mahu inga o e fiaf ko ene.
Ka tarangata hei a te kita whai ki tua mamao. Ka tā pe mua ma whine motu ani. Ke whai pe mua hakau ngā fia e aho koe ni. What a night. So much love. And I'm feeling the love. Although I'm Tongan, most of the language I do not understand. But I don't need translation to feel the love in the room. So paki mai to this man that's bringing so much love into our lives. My name is Suliet Pauwalemoa, hailing from the kingdom of Tonga, from the island of Vava'u and the village of Hofoa. I am here representing ECE Sticks, and I'm also here representing the 88 Pasifika ECE services here in Auckland. You have done so much for us, Seal. I was sitting there and I was thinking, what would be something that will capture the essence of this collective gathering? And my mind went back to the island. And I went here and there, east and west, south and west, just like how everyone here, you came from everywhere just because of this man. And the word that came to mind is Su'e Manongi. Sua Williams, today we're here with this kakala. And this kakala we would like to present to you. It represents your work. There's a Tongan saying, Lea pe ngā aue. Your work speaks, and it speaks for itself. You brought everybody together, and everyone is here because they love you. You are our Pasifika face of success. You are our pride and joy. You sat at that table. It's not easy. I don't know how you worked your way all the way up there in this westernized system. Very difficult. But somehow you broke through. You break free. You break through. And you made it. You've done it. And you sat at that table and you carried on your shoulder the hopes and the dreams of every Pasifika child in Auckland and New Zealand. You are an example. You set it so high. You made us all believe, all our tamariki believe that they are capable. They are capable of being someone just like you, sitting at that table, making decisions for the best of our whānau. Mālo Aupito Sua Williams, mālo to your family for sharing you with us. And here, I know there are a lot of Samoan centers here, but may I call on all the Pasifika ECE teachers, governance, management, leaders, please come to the front, please. We want to see you. Haere mai. And also, here we have a lot of beautiful Tongans. It is not, you didn't just go there because of the Samoans. You went there because of all of us, the Pasifika. So please, Tongans, haere mai. And oh my gosh, haere mai. Paki mai to our ECE teachers and people. Malo Aupito. Please play us a Tongan song so we can do a dance. Malo. Seuke, oh seuke, jie kupele, kete uiuibe, uiuibe. Ite vita, tatai maumi no nguke, fefe, efe ngalo, kaia pete uiuibe. Whakakapu mo e maaku whele ngā kau e watala ke ahona pei I ko ula ko e ne pua ki opa e tupu tupua ko e moto e whai whongia api ko o whamo oni wa ko nana la toko loko mo paungo I nehe e manu ko la alo o ila wa whinga lufa ai fo e loto I usila e fola ui e waka mamao Seuke, oi seuke, jie kupele, ete ui be, ui be.
1, 2, 3, 4. Hey! Yeah, ho mai te paki whanau for our ECE stats. Toi tolu, ia vai, lengo ula kua, no sau mua i lunga u whai atu toi lua, a le wako e korua, o loo, whaulu mai pēa, ia le alofa maleanga le lei, e le mawhai foi o na tali tuali maina le lau, ia le whaaloalo, ia maleanga le lei, o te wala watu, teine tamaitai tuai o la o ngā St. Mary's wha mole, ia o loo toa wanoa nei, a mahea, ia foli mai e tua, ia le akopa, ia matama tuai o le Chanel. Time will have no to in a Maya Lausungal MC. A vealo leo fai masui o tamai tai, potene tuai, o kolisi umana o ina tapo sai Samoa, papea tutuila. Aupito, you have done so much for us. In every gathering or in any fundraising event, you are there for us. You've contributed so much. And we'd like to do a Siva Samoa in addition to our mea alofa, to say thank you. To all you beautiful ladies who were educated by the nuns in the whole of Samoa and American Samoa, this is our Siva Samoa for Aupito. Paftai lava. Yo, yeah. Ele fangata vili ua o te mai Tula isi ali I maua fai mai Ia file muia to ale tai Tali ila giso tato ai Fai talia pewe tania Awele kovana Ua afiti O te leilo ai O se fangata vili Ae moli mau tenenti malea Fafine o filisi O e lava na e whaapa O le fangata vili O e lava na e whaapa O le fangata tasi Watoluva Ia tu vatasa toua au ia mo le sao le tātou teine tuai, tamaitai tuai ia o le aonga St. Mary's whaaftai te le lava, malo lava le lava papale, malo lo no sai. Le lava o loo popole ia le awhionga iau pito, ia inene I. Omi tena le tātou po, ma tātou wanga ia tuai, ia ao lea le I. Tātou te whatatali pia, le saunuanga au tū, au ngau au te le nei awhiafi, ia o le awhionga iau pito. Toi tū moa siva sa moa, tatongens, you're gonna end the night, okay? Because I know you're giving $5,000. So that's how much we look up to you. $5,000. Now, walau te lava malifaloalo, ia tama tuai o le aonga sangele, ia la wafionga, Father Michael Enderman, ia o lo utoa vanoa lea, a maea, ia so mai e tua, ia male a kopa, ia pole asosi, a tama tuai a vele I lava malifaloalo, whaftai. Whaftai, le vanoa. Ia, lau whionga Aupito, mo lewa fol tatu mafutanga. Lewa tatu militino ma, tatu ngā lue whatasi. O le mako siwa, e rengi mako kupe. Ka mātou ma Reverend Honoree, ma Reverend Aleki. O ai lewa ngi sangile ngai I ngā ongo I sangile. Ia, awako kio mai. Wala vama como que siva ma fasika ko ipu paftai ya ai manguile fa tanu ino mal fa wino ngaluenga fa manguile atu ya lo fionga mal faltua chin e fa pe vol maftanga le fiafi fa manguile atu paftai Yo so Ele oni pepa hata masania hai o matalava tafa afea gai o una totoma
na etali ai awe musue ile nei masiasi Iposue itala ile nei mala ole wo safaya awalu falava Kose yelo upale laufua matalai Wamomoe ipe au ole masa Tasidua tolifasu Malo whaftai le alo whamalanga le lei le tātou waonga I sānele ia a kopa tama mateine tuai o le tātou kolisio avele o lo tō avanole nei ia a o foli mai ai ta hine ta masii mai tonga. Whaftai mole awanoa o le aunga au tere nefias o le fionga ia tō susulu o tō susulu o le tamatiti mai a ana o le tamatiti mai sa tapuala o le atali ino to ino to le pairi mai sa tapuala saori a to ina le o to le pairi tasi le tama to lua sulfa na amtara o nga amele ila to ia na tofi mai marifa na to titaina le vao I avele le mafuele a copa yo lo na winga o mai uma ranga tele yo le me amata mai sua fo to susu o le atali e fasino ya to le pairi na amata mai le onga a copa manisi o so mai le onga marifa to lua suman fa o mai ta to siva wa ta wolunga fo le chef wa ta Le matagie wangi malie le yo le tala olo ave ile laumua o avele ole puna ole poto lautele ole ielanu mea mata ai bua tolu sama e mai ni wela na ula le pua taulo folo na seilena wailo ai oe e Samoa ele ngalo avele leanga hey Whaftai tele lava a vele ia molo o tau sao. Malo Aupito, malo I tau lava ki he whalang malie. Haere mai, nau mai, piki mai. The stage is yours. The kingdom of Tonga. Ko le ke uhu whanga I he ngai tala whakatapu kotoa pēr ko o sena whaki. Ka tamu au ai whanga marien ke whai hale a whakamalo. Tau whawhetai pēke o tuarangi. Kohi kone ofa whau au whai mak tau tō. O tau au si ai aho. Whakawha ofa koe ni. My name is Kathleen Dway Taufo'o. I am the CE for Wahe Whanua Tonga Methodist Mission, otherwise called Siaola. Aupito, on behalf of my Board of Trustees, on behalf of your dear friend, Reverend Devita Finau, and Mama Fa'aleti, who are currently in Tonga, being celebrities for red, white, and brass. On behalf of my staff, on behalf of our families, on behalf of all the families that you have supported through providers like ourselves, who you've helped us from becoming a struggling service to becoming a sustainable provider,
how you allowed us to use ethnic-specific frameworks to work and to respond to our communities. How you allowed us to help over 100 families go into home ownership. How you supported us to support tens of thousands of people to get food parcels and vaccinations during the lockdown. How you helped us get our people through employment, trades, apprenticeships, mentoring programs. That is what Ciala and many Pacific providers was able to help others because of you. And so we want to thank you. There's a saying that there are no words to show you how much we are thankful to you. But a small gift from us, I'd like to invite Sesimani Ahio, one of our young girls, to do a Tongan dance for you. O mau ofalai atu. Kia te koe, pe mau hoa, mai whaamili hono katoa. Ofa ke tāpua ki koe, e tau e ki lahi. Malo. He, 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 he. E mamai ki ha'ano. Ha'ano si I whakalahi ki he lotu moe ako. E mamai ki ha'ano. E mamai ki ha'ano. Ki kauhala o tamo, kauhala lalo. E mamai. E mamai. E mamai. E mamai. E mamai ki loto ha'ano. Papai pau tapu mana ia nana nai ki ai whanga o alei pata Kisa whale mei hake anga o kauhala o tahi koi taulanga na moa o mo atuna Kise isa ai lana kali o mala elahi Kauhala lalo ai mohe o fo o e tamahai Deha mea toke moe mana o ha'ano ai to o ngā pone hui sino I e o whalato Tulo mai papai whao tapu mana ia Nana nai ki ai whanga o alei pata Kisa a whale mei hake anga o kauhala o tahi koi taulanga Na moa o mo atuna Kise isa ai lana kali o mala elahi Kauhala lalo ai mohe o fo o e tamahai Deha mea toke moe mana o ha'ano ai to o ngā pone hui sino I e o whalato Mole skura kise waku kamalela Tau e manu I e mana kofele Hey, hey, ho! Malo Aupito, malo lang malie, malo e taulava, ia mole atu lenga ngol whaafitai ni o tātou usastonga, ia mola o tau whaafia fianga. Ia, a vere nei taime mole atu ele whaafitai tele lava I mafutanga, ia sosia le ngata I leo whala potpotonga, ia moa o tau siva sa moa, lo tau alofa tu la I o staimi, ia o na mātu atu leo le vai a vea, ia wafo I se mtu palpala, ia mai se whale upolu o le tātou komiti. Ia, oa? Ladies and gentlemen, we have reached the peak of our evening.
Tonight we have come together to commemorate the legacy of a remarkable leader, Honourable Aupito Su'a William Seal. His parliamentary tenure has been marked by dedication, remarkable achievements, and an unwavering commitment to the betterment of our communities. In reflecting on his impactful service for the Pacific, one word stands out: warrior. Aupito embodies the true spirit of a warrior, fighting tirelessly on the toughest battlegrounds for our community, while simultaneously fostering a sense of belonging among those around him. One of the qualities that truly stands out in Aupito is his genuine sense of humour, or as Honourable Willie Jackson aptly described it, his cheekiness. This humour has been a powerful tool, creating a space for meaningful connection and moments of levity that strengthen bonds and bridge divides. Aupito's ability to inject laughter into our lives has shown us the transformative power of a good sense of humour. I recall a tape from his early campaigns where Aupito was interviewed about his aspirations for Parliament. His advice was to be true to oneself and not take yourself too seriously, which was then followed by his infectious laughter. Throughout his years of service, we have been blessed to share warm and light-hearted moments with Aupito, and has effortlessly uplifted everyone in a room. Tonight, as we reflect on Aupito's accomplishments and express our deepest gratitude for his service, we not only celebrate his remarkable achievements and his transformative policies for our communities, but also the joy and laughter he has brought into our lives. May Aupito's future endeavours be filled with endless joy, and the impact of your service in our communities endure for generations to come. Please join me in raising our voices and standing to welcome Honourable Aupito Su'a William Seal, a true warrior and a beacon in our lives. I was a bit worried because some of you need to take pills at a certain time. Apel su mai se ka ko pese ko vai le mea. Ole whanata vili o te mai. Tula sia li maua whai mai. Ia while mu ia tole tai tali le langi so. Le kovanai, le kovanai, ua e whaafiti, ua e whaafiti, e te leiloa ina, ole whanata avili, ae moli mauta maiti male, a whawhine o kilisi, o e lavana e whaapa, ole whanata avili. Hey, hey. Taika, tangi mele povi. Tangi mele pussycat. I think it's time for the pussycats to go to sleep. Ile Aotearoa, New Zealand. Ao whanga potopotolo Māori. O whaupunga Māori. Whapea e ngā mana, e ngā iwi, e ngā reo, e ngā karangaranga maha, tēnā koutou, ki ora tātou katoa. E alau na tā ua e te au lo uwha Māori. Ona o leo ua usu ngafa tātou ainga ma Māori. A o whanua fo inei, o whanua e whaasino Māori. E whamai sia uo leo le whionga e a Luaman Vau, Dame Winnie. A poto lo le Pasifika. Na whapele lo tala, warm Pacific greetings, ina ia tāo fia o mai tangata umpa. O leo o te manatu, sa iei se kamaikiki, kama sa moe ngoi a Viliampo.
Inga sa yese kaimi sa Amerika. Inga ua wha mawai loa maunga ainga. Sa whairanga wha upunga lea. O le wha ngongwanga. Ese le o onga. A wha mawai nga foi. Ese foi le Somali. O la ngonga ngā o le wei kia. Ua fusi wha kasi le wha ngongoa ma le fia. Aia o wawai aku foi. Mai mo foi sio mako ainga ma sio ka mama kua. I lo kau sangi mai ma le kou fia mai. E la ngonga e foi le makamuti. Ma le mangaku whakau waa. Pei ka iangi. O le la ngonga le ia kia o ma le tina nei. Mori aku le whawhikai. Whawhikai kele i la o kou kapua inga. Whawhikai kele i lo kou warolofa. Whawhikai i ka maa whale anganga. Ma tina whale anganga. Lea ka ke loso se kaimi ka ke savali kuai. E kou ke wha malo si au ma ia kia. Ma le kou fia, ma le kou mili o ka lima, ma fusi mai ka ika. Kusa ape lai kou ke lo ke se ingisi o kaimi. Ai kou ke fusi mai lava. I le pa ia fo i le akungu. Ia, ka lofa aku i le kamao wha arukoi le wha kamao ia malisi. Ua malanga mamau mai lavo na ngei wha moe. A lea ele o koe maua sanga paanga. Wha mole a whai o iai ngi single girl si ko kongo le maukale ngei. Se i ku lai mai lava wha mole. Ia. Malisi sa iria i se panga al whakamā malisi. Whawhikai ia ke oe. Ia lele, single lele solo mother. Whawhikai i a Samoa i onga kulanga wha lupe inga. Ka maa le aku nguu. O le au le wha ilo aku vaenga ese, mawhikanga ese. Ua vea lava o kou makamama ki ngā o uso ia kia au so se kaipi. I le pa ia fo i whaamalo ia Minister Jackson, thank you for being here. And your good lady. Thank you for your kind words. O Willie and I, e makefi ngau whakasi. We argue not only amongst ourselves, but when it comes to budget times, I ask Willie, how much are you asking for? And Willie asked me, how much are you asking for? Ngā kauwhape ngāre, ngō whakore e Willie, don't just argue for Māori, argue for me, your brother. But that relationship is important, and I tell you why. I was told by Tupua that when New Zealand banished some of our elders and his great-grandfather, they were imprisoned in Mount Eden. You have to remember Samoa was administered by New Zealand in 1914, right up to 1962. Those elders were banished, imprisoned in Mount Eden. Who came to their aid? It was Māori, Maui Pomare, Apirani Ngata. For me, when Malia Toa Tanu Mawhili Lelua went to school at St. Stephen's, who came to support them? It was Princess Tupuia, the Mahuta clan. Iana whapea maila I o Tupua. O e la vea e te au taimi o popo angatia, o tino, toto, iwi maano. They who come to our aid in time of need, our blood, flesh and bones. Mela na e eilo naunga lava I taimi uma, to constantly support Māori. They will support us, but we also have to remember the challenges that they go through here in Aotearoa. Once upon a time in the 1970s, it was Dr. Peter Sharples. I remember as a young kid who said, Māori will need to learn from Samoan Tonga about language and culture. But now, the way I'm seeing things, we have to learn from Māori about how they hold on to language and culture. Mela na Willie and Hila and Lemonga, who will replace me in Māngere, ia o ko mamanga, you guys go out and campaign.
It's your fight. I've already left the building. But I really just wanted to say thank you. It's, as I said, when I left my families in the States some years ago, I tried to describe to them the feeling, partying is such sweet sorrow, but it's much deeper than that. And that's the mixture of emotion that I'm going through. I find myself being a bit of a suki baba after these farewells, because this is my 31st farewell. I farewelled with the Samoa Capital Radio yesterday morning in Wellington. Then this morning, they farewelled me at the North Shore Pasifika Forum. And the Wellingtonians are asking me for more farewells. And I know that the West is the best. West is the best is asking me for more farewells. But I'm trying to end it all. But another farewell will be my valedictory statement on the 22nd of August in Parliament. Some of you are invited. And that's because I can't invite everybody because I don't have any money to pay for your airfares. You have to find your own way down there. But it will be online on the 22nd of August. This week I'm going to Tonga because of some work that I'm doing on behalf of the Health Minister. And then the following week I'm going to the Cook Islands. So it's one of the reasons why I've had to say no to a number of organizations. And I know that you'll understand. So I just want to say I so much appreciate. I think for me, I hope that you'll understand the work never ends. E whāwau pēlanga luenga. Ia meanga le ua watu e whatu tuanga. Ia le maunga. Ia na hila. O Carmel. O Barbara. Le vaenga uma le whawhaletui o le leipa. Ia le whapela o whaiaku ko ki pāloka uma leipa. Me la vangai e whiwhiringa tangata. Ai e iei lo taltununga. A le lei fo ilato. Whāwau nga luenga le ua iei. I've been asked so many times, what are you most proud of? I think, and there's so many things. I have no regrets during my time. But everything that I've tried to do in government and to convince my ministerial colleagues to take up is what you have told me, you in the community. And so when people ask me, what is your most proudest thing that you can think of? I think it's when our young people stand up and speak their language in confidence, or when they sing in our languages with confidence. There's so much joy in that. Ia kia uia. And this is not a secret. As a minister in a government, determined to try and navigate that way, I felt strongly that my Palangi and non-Māori and non-Pasifika ministers need to know what we believe in, what our aspirations are as a people. In 1990 and 1986, as a young man, Colin Moyle was the minister and member of Parliament in Otara. And one of the things that I said to him and to the elders here was, lovely man, but he doesn't understand us, cannot speak for us. And so after we said, it is time for a Pacific voice in Parliament. And so you know the story. Taito became the first. Buima Goshi became the first Minister of Pacific Heritage. Lua Manuao Dame Winnie Laban became the first Pacific woman. Charles Chabot became the first lawyer of Tahitian heritage. And then when I came along, I said, I'm the first, youngest, and the handsomest of all of that lot. And I owe that opportunity to a lot of elderly women. Fili Fiu, no longer with us.
Leslie Law. There are so many, Louisa Crawley. O ngā kinga, those mothers, their English wasn't good. They never went to university. And every sentence they said, they didn't care whether it was David Lange, Mike Moore, or Jeffrey Palmer. E palau vale uma kelo upu whai. Palau vale whapalangi that begins with an F. If this, if that. O la kounganga ko le nginga. O kere o whai aku la, bai aku fo isunga e whawhenga inga, wape ko kai au whai la ungom whaangai le F. Lo ke whai aku. O lo māku kuanga, they were true and straight i le mea ka kaunga whai. Ia maungai au whamai o o lako kama. O ke alo e whai kaua mawhi ngau i mea ngei. And I love that support. So the work never ends. It must continue with my colleagues here. Whaumako es whamakalanga. Whesiri so o maikanga ka, what next? Whamole mole, I want to put an end to this rumour. I am not going to Samoa to be an MP in Samoa. Firstly, I don't qualify because I have to live there for 3 years. And secondly, here's a challenge for all of us who live in New Zealand. E mawhaion ka ko whaainga lua. New Zealand ma Samoa. Whapewhea be a whai o i kaimi māku kua ai mamai. I o mea ngā le make karkarangoa nge Maltina. So I'm not going to Samoa to run, and please don't spread that rumour because Fiamare might get angry. Toi Susulu might get angry. And so I'm not doing that. I haven't made up my mind. Lots and lots of people have spoken to me. Po le ala le pem whaingo so songi aku le mea ma le mea. Yes. Wo whai aku, yes. I'm thinking, what do I really want to do? O la ukalila I shoka maa malmako ainga. I will first prioritize ia le o ingo le anga nuu, I le ngafa, so that these young ones don't forget their roots, don't forget where they came from, because they will now make Aotearoa New Zealand their home, or Australia, or America, or wherever else. But I hope to God that wherever they go, that they take their language, their culture, our stories of who we are. Because when you put aside I le whaparangi, what you have is a story of a people that have navigated the vast Pacific Ocean, of a people of faith, of a people of belief, of a people that believe we can do almost anything that we set our sights on. And then my final comment, and this is something for Willie. When Kake Mangakua as a young man, aangi maile makangi mako, when the north wind blows, whai mai I shiro makua makai, o ngā ua aangi maile koe lau. The toke lau is blowing. Ole makangi mai from south. It's the Tongan wind. So I asked myself, I le māku o le Northern Territory a Māori, o tai toke rau. The Southern Territory o Māori, le tai tonga. Is that any coincidence? We are one family in the Pacific, one family with Māori. It's just that I think Willie is always suspicious of me when I say to him, we want to establish greater partnership, and I think Willie's thinking, we don't want to give you Samoans any of our land. I once asked Shane Jones, going around the motu, have you noticed that we have so many Samoan, Tongan, Cook Island, Niuean kids who are mixed parentage with Māori? And Shane Jones goes, yep, I'm starting to see those long names on our land register. That's going to be a problem in the future. Whaftai Samoa, whaftai le alolofa, whaftai la o tau tapuai, whaftai lo tau aiuli mai a tia o iso se taimi, whaftai mo talsanga, whaftai fole malo si au,
whaftai fo i le alofa i le tina le ainga. E mam, whaftai fo i ati oe, e sao uma kala le vaenga ia. Aua fo i ke whaalongo i a Bernadette o Toi Susuru, oe loha. Because they are all my girlfriends, but I always come home. Oe loha. Yeah, so fua, manuia. Just ia tutulai fai mole lava. Pala o lava fa lo lava tutulai mai ia se toa mai se pati la po lava le na. A big round of applause for Honorable Minister. Apologies, Honorable Minister. I'm still gonna call you Minister Aupito. Joel Sulu Sua William Sio. Ia ole a vala watu lava mal fa lo ile halo na fionga ya Aupito. Ia sau noa tau lunga I foi lo tatu wa fiafi ona se atu lea. Ia ile fetalainga ia le moa ma le tatu komiti ile ava ma le fa lo afia maya la wa fionga ile tau pau fionga le valasi. Ia toia ia le tatu tau lunga foi le Samoa. Yo Maya la wa fionga mele ngale no. Ai umea uma he oli mali ese mai ua matango fie Faava vailo tino Etachio tanga fo ia manino Ia faata mali E ua na o e lava e sili Ole nisia uma o te tautino atu e sili o le siva samo Afaila te fia talito nusawia se e mai mo O si ona whainga e te sui a I ele tu mau I se betas Ele ngata I le se e Tino au wha amane ene Pena mea uma I le waa Mo te no foi tua I loto whanga ai aluia oe Le mata apa I le anga papa Tango ane I le foe uli O le matangi o lo uatu umuli Tato o ia I le tupu e o I muli fusi Salai vala si o le ai galea E tu langa mua I whainga mea Ai ma o tupu Umau Samoa Sale vala si O le na mua I paia E malie E tagifa He mali e tangi fasa so atutu alpa Aya ye se tantai wanai lo ale e fe ai mua oh He mali e tangi fa He mali e tangi fasa so atutu alpa Aya ye se tantai wanai lo ale e fe ai mua Well, I just want to also acknowledge, not only tonight, as I said, this is there's been a lot of farewells. And people have asked me for dates, and I've given them dates. But I also want to acknowledge, the Cook Islands, they gave me this farewell where they tried to lift me up, and I thought it was going to be young men, but it was elderly men. And I thought they were just going to hold it there, but then they lifted it all the way up. And I thought it was only going to be a short period, but they traveled for a long time. And I thought either one of those men is going to have a heart attack or I'm going to fall off. And I said to the elders, please don't do that. Because in Samoa, if they carry a chief on a throne like that, you will either die the next week or they might drop you. Don't try and beat the Cook Islands, because the Cook Islands are a very different group of people. But again, I'm just saying thank you
Whaafitai te lava to all of you for tonight. Whaafitai. Ya, mai se pati la po la nani. Sa nuanga whaeu, ya lana fionga ili minister, he wala fionga fo ili ango auto le nea fiafi. Le leo na whaafonga mai le mamalu, tu sai mo tau ma au mo le milusia. Ya, mai se pati la po na mo le fonga le aso. Ya, talenga ya asiata po li amana ya tu sa mal whaafoina le tato por kalame. Ya, o le tau ma au nei mo le tau milusia. O le ipu mua o tol sulu le atata, ya e fitu se lau iwa sifulu lima tala, fitu iwa lima tala. O le mafutanga so whaatasi a feifi au sa moi au kilani, tasi le afe lima se lau fas fulu valu tala lima sifulu sene, tasi le afe lima se lau fas fulu valu tala lima sifulu sene. Whala puputonga o le fotu malama, tasi le afe tasi se lau sifulu tala, tasi sifulu tala. O le mafutanga skopa, ono se lau fitu sifulu tala, ono se lau fitu sifulu tala. O le mafutanga le Pacific Easy, to whaasia, ya malevaenga, lua afe, lua se lau tala. Lua afe, lua se lau valu sifulu tala. Lua afe, lua se lau valu sifulu tala. Mangere Pasifika ECE Trust, lua afe, fa se lau fa sifulu tala. Lua afe, fa se lau fa sifulu tala. North Shore Pacific Forum, fa se lau lua sifulu lima tala. Fa se lau lua sifulu lima tala. O le malisi, tasi le afe, tasi se lau fitu sifulu mal tasi tala, lua sifulu sene. Tasi fitu tasi lua sifulu sene. O le leipa I mangele, lima se lau valu sifulu lima tala. Lima se lau valu sifulu lima tala. O le ECE stacks, valu sifulu fitu tala, tolu sifulu sene. O le smoker, fitu se lau sifulu tala. Fitu se lau sifulu tala. Tamatuaya sanele, fa se lau valu sifulu fitu tala, fitu sifulu sene. Fa se lau valu sifulu fitu tala, fitu sifulu sene. O tamatuai le kolisi avele, po le a kopa, fa se lau lua sifulu tala. Fa se lau lua sifulu tala. O le trust a Siola Trust, po le community a tato uso maitonga, lima se lau fa sifulu tala. Lima se lau fa sifulu tala. Ma au, na whae lo tau ma au, ma tau wanga le leile nei aso, ya ele tu fatasi ma le tau walunga, ya o le tau ma au e se fulu lua afe, tasi se lau valus fulu iwa tala, fitu sifulu sene. Se fulu lua afe, tasi se lau valus fulu iwa tala, fitu sifulu sene. O le tau walunga lea na tau walunga ele, tato sau noanga na tau walunga ele tato afiafi, e ono se lau tolu sifulu tala. Ono se lau tolu sifulu tala. O le au whainga lau le neipo, tau ma au ma le tau wanga le leia wā le fionga ya Aupito, tu sai foi malana tau tua se fulu lua afe, fitu se lau, se fulu tasi tala, ma le fitu sifulu sene. Se fulu lua afe, fitu se lau, se fulu ma le tasi tala, fitu sifulu sene. Wa whaafetai, wa wha lava oe ilo unei fa moe mo woe na mua mua ke mangaku le waka oko akako kauli lei linge fiafi malkaku fa moe moe waka fia kau kala umi ngao le aso upu o ka fia moli mau fo ia le anga le ikiki lo sao le faka va fo ia le sila le aku a o va ia lofa ku ngeva le fiafi mai se lava le kala pa ia le e au nga fa mangifi le lau ma fa ma ai le pelu fa le nganga wa le folfola le upu le ola le aso kai au mangaku wo uma nga fa lang ka pui le kwa oi kapu kwa oi sa kwa oi pa ia o ka ngaka ma le akua alo fai vai le sunga ko inga pensiongi e le ko fasili se fam kalanga ngungu upele vi inga le akua ngonga le au fenga luenga wale la ko vala winga le o pa ia fo ia masao le ngai yaso le nga sa le vasalo loa le fa ka mau le ngai komiki fa ka ma fo ia o sa mo le fionga ya faulo koi ka feo ko pa ia mo ko mamalu ai maise o wee mausalo fionga Aupiko la le ko fa popoinga pe fasilie fo se fam kalanga le moe le nge fiafi a faye umi se makau kala o ke fia faye le upuleanga e saungoi ngei
E fia eftis, a o le efo le whaafitai. O le wha malo, le anga o lau wha ea, o le ititi le matu vai. Aupiko, se keimia ua whiangi. Ke iloa, o lau lava finga ngalo, e ave le wha mua e le au whainga luenga. Ai mai se foi, onga leo wha vai e si sifo e wha mua ai se sae. I le kākali kongunga ma le kākausi whaifi au. Lau sunga il koe inga lau sunga le kai o saunginga. Se wa kala leo malia le alo le kuia kua. Au mai kala le leile ngosi ufangua le maa au sa le lilo mai ava. Ka penganga maka ngofie le manga vanga le fola le fe au ka ua. Awa le kupu le kuspa ia lele wa fae le kupu le akongu le so. Fa fe kai le ka penga. Fa fe kai mo le upu fa le anganga. Ha malo aka oko lava e. Aka o le akua le so. Ai ngā whai ngā mea. Wa uma fo i ama maka ngofie ngisi fuafuanga le a fa solo mai fa kai. E se mangaku. Ya wa ka penga e le fionga e le fa kamar komiki. Mai se fo ia sa moa wa fia nge yaso. Le ma fainga ka I fale la sunga ko inga pensiongi. Ai mai se ya le ngaluenga fi ka ikunga sa fia ngai ma la sunga. Fa pea leo se fam kalanga. La sunga se nala ya alo mai ole a ka ma faiaku. Ya se me alofa fa ka va wa ka penga le akungu ya. Alu. Fa ka mali inga la sunga ile. Kai ole sa ngin ko kai ole fai loko ya ai mai se fo ya le ngaluenga fika ngavo fo waku ele malaka usala ya le suinga ya maongala e fa ngeong po ya ole kau kenga le ole fa kamali ya mon molia ku fa vela man mo pilima ya fa fengo fe fa ngeong po Alo se leo, ya, wa, yai foi malau sua katsua. Ya, le wa yai le mangu palang yo ku pusainga. Ya, mai le ya, ai mol ka il mangi ki kamali. Lau sunga ko inga pensiongi. Ya, ko family. Ya, olela, fai vadi. Lewa kau mafai ele. Fionga falkoi mal makumik ya. Lau ko fa le ngau la mon moliaku ya malie sa sila le kau. Ya le lau wiki le lau falavao. Konga wa mawa. Ya awa fo ile sunga mal ngal wenga fika. Wei fo malau pasese. Ya. Me alofa fa kau va. Ya lewa yel ke kusi le lima se lau kala. Ya pa ia mawalunga le ufenga luenga ko family wo pu mako lima fai nga mawa sing seling ya ole kalu ya masalo e malam yo ko finga ngalo ya wo fa pe wala e mapale ile wo kai yo ro ko mamalu laval nga pe ole so aku le ne nga fa alwalo fai mai ingo walo fai vale ko ngie fa nga kama ele ingau malo kele le kama. Ele yeise ngau inga nga ke malo I ka alonga. Onga ole anga la vale so os fa nga kama e ngau malo uma awe lua. A ole mea nga fa mafa ile mafa ufau le kama. O upu nga mafa kui ile loko le kama. O upu alonga kama nga ku ufeula mafa mangwia aku ia ki ia. Po uli le kingo malama o ngala. Fai kau le kama. E ui lava e pongi sale va ai o lau kama. Ai la ngonga I onga kingo lau kau mawhai. E ui lava e pole va ai o lau kama. Ai kie I kia I longa kingo. Se kau mawhainga o le a kau mawhai aku ai. Le wingo se whaambalanga. Whaaka ua lava le a ko ngie. Le kapua inga o longa kama. Le ngau o le kama. Inga ia fai se ngaluenga le lei. E faa e ai le kapua inga. Fai songa sao.
se kau le ai le kapua inga. E le I pa uunga le asa. Le I foi se fulunga whaalele. E le I ila ainga kama kange le kingo le kama. Fo iaku nga whaapea leo le kama fusi, sai, ngoa, mo moli la au. O le aunga ngau le ngea fiafi Aupiko. Le ua umanga si le viinga o le mea ka ua ngā ia Samoa. A o le ngei aso, o ke iloa e le I mai lo finga ngalo le kapua inga Samoa. Wea a sau kalalaka mau ka mamau. Le ngā wā ma le whika o le alaya. Ai mai se foi le kaalingo lingoa o le vau makua. Wa e le foi lava I ai. Wa e a sa lava whainga ka aisea. Se isa ili se singango se ikuinga sala ilea kungu ulea. Se isa ili maseu se lupe kau mafa se ikali ele sua pa ia mawalunga le kapua inga lea. Whai mai foi e kai vivili e unga kai fale. Kai ka fola nga kafa funga e whakiko ka mai foi leisi iku. O le ale lo loko le moanga, le soua ma le ngalua, e eile ka ofi le kapua inga, nga kofu ma le mo lava I le lo loko le moanga. Nga uia ma folau vasa ki kele, aisea. Se sa ili se penginga, sa ili se kifa, se ula avei, se ila wao aile ma malu le kapua inga lea. Lele wa, ai fangua le whakam swali. Foi fangua le whakau kainga. Aupiko leo se kala vange ai. Lau whaea lea ko nguu wailonga. Lau kaukua lau au nganga ave fua mo Samoa. Lele wa lau waol pa ia mawalunga lea ko nguu I lau sa ilinga. Ai maise, wasa sala mga ngamu mangongi o maka ngofie. Awala ka wasa asa iai. Vao makua. Mafangua ese fo ia wa e ui ai. Yo lava le kumukumunga o whainga malo. Le ngaka au ke loa, au le lalolangi a koa, malo so whaakasi. O e kau ave lava le kakua kungu. Whawhikai whaea. Whawhikai lau sila malo mangaku le kapua inga. Whawhikai lau sao ka ua. Ia, nge ikele le whawhikai. Ai le kua mako upu. Al ngau aku waku se mako langonga. Kusai malingea fiafi alo maya. Rala akau mawhaiaku. O le ngai mafukanga ngai wa sila mai so uso vai aku le fionga whaalo koi. Whaaka maha iai. A o ngisi foi o ki ngā. Mai ofisa SS o le aonga, ofisa o aonga, o le council. Mkanga luenga SS le malo. O mai whaakasi. Whaaka maha ai ia whaalo koi. Le anganga se ikaupaki ma avaku se mako whaafikai ma se mea alofa. Alo maya. Lawa fionga. Ia o le whaaka maha li I lea fau aku ma le kausala. Mako le mawhaianga maua se mua, au mako iloa ia o lau fia ia o le kama mumu ngā walaku. Ia ma le la ei whaangeo ngā pō. Ia po le vala fo ia wa iei o suinga. Ia o le ufi lau lea o lau whakamali. Ole sua kalisua ya le wa yai le mangu palangi apa ya ai mon molikai le la langa le ya
Aupito. Ya, wa paula vo se la langa wa mau e whalu koi ma mako kangaka. Ya, o le ko whale o lau fionga ili. Au ngo au ke ngi asu. Whasau. Se mea alofa whaakau waa wa kau mawhai eil komiki ai maisi o whaala pokonga is ese vai aku au whai ngā luenga pa ia ma e wa au fia. Aupito, ia, wai eile pusa sefe le se fulu wafi tala. Avea i se whaamakalanga o mako whaapea koe lea lau fionga au piko, mai se foi lau whale kua ma le kapo inga e pa ia mawalunga kou a inga. Kou whaamalie ma whinga ngalo malili. Maka o maasiasi se mea wa maka o kau mwhai a kua ili ngia fiafi. Kalo, le ase maka whale lava, ia, whale o lea kua se o rufina ngalo, se kau mwhainga ma se a ua ua alo a kua ili komiki, mai se foi le au fia. Paia maulunga foi le atu nuul ka po inga, mai se foi uso malo, ia, ko whamalie po lea foi se whaifua wa maualingi yasu. Lea foi se sila le kau se kau mawhainga o le komiki, ia, vai aku lea fionga a whaulu ko ingawa ko sila mai e mua le vau mako kangaka. Bakua aku ingao le anganga la walingi yasu, se i kau mawhai ma faku se kiki faku se ula. Ia, au wase whaasolo ka benga mo kako kai. Kako kama, o lea ku mule lea foi se mea wa maua, ia, mako ki wha malulu waku i se mea wa mako kau mawhai aku ai. Ia, ai eili ka aufi. Ia, lea wha muka i se mako wha amkalanga. Anga le leile akua pa ia mawalunga ili. Mafukanga whaifi au vai aku sunga i wha whiangai mo ko whalikua. Wha akumu pele uku wha lea nganga. Kingo le mawhau meise lea nganga au wale so kau au. Ia, meise fo ili ko ngaluenga whai. Ngo mangua wase mangui o Samoa. Anga le lei fo ia i pa ia sunga i kai ngofu apele skenge Samoa wa au fia. Ia fa pe ngao ia le anga leo le kua. Aupito ia ala i loe ki le kau fa Afrikai. Fa Afrikai i lengi le lei. Au mako ngaluenga ngal polingi. Fa Afrikai la wa fionga. Anga le le kua i la sanga lo koe. Mai se fo ia o la fo i fa moenga. Ia fa pe ngao nga yai le anga le lei ma le manga lofo le kua. Fa au mai se mako fa amkalanga manguia level ka ko fiafi fa fikai. Ua ele o yei se mana tu fa umi loa. E pe ango ka fai aku o le menga e fa i foi la unga le moa. Ua ese foi la ngonga la ko ia. Bole ise si upo e ko fai aku. Nga le fa fikai i la o ko komiki. Me se foi si kama ia fa o koi ko ale ai me so sa mo wa fang pokpoko kama makinga ma kua kulanga ese nga fa pelea kula men kengele mo mori lau le malau fefe au ko fu mala ko ma se me nga singa me kana masingei ai il ka ko mafkanga umma se ma ko fam kalanga ole lau ye chang those two ole mangakule sai nga ko mai ka ko fia manga ko siva merera ai wa makainga fa fainga ka lo kam fai ka ke alu ese mai pale ia ale fa ka kele le alo lo fa male malo ko ma au malo ko alo fa kingo fua ya mis pats na po na manusina le soal sa noanga le fia ngai foi vingi makapanga isa ukali foi ka waku ai mako nganga lava le se nga mako fa fikai ai le se me king wai awa foi se me king wai wole ka wai lo sila ia fale le ku so fingalo mal ai fa fikai kai lava mo so fau fo ia so mako au vai ia awa ia se me alofa mo au fenga luenga le ka ua nga mako kaka ia okay loa ya
yelo. Manguia lo fio i fepuli. Manguia fepua. Manguia lo pua. Manguia fangau. Ya manguia lo fangalela.
Ya, mo kailan. Kaya sa magkakumaka, ya apay la kakubabe, ang mayan babayan ang ifatma. Kung mamusa ka ko selo yay, mufo ka ko kauma bayay. Makukale maranga faralo. Wiya ngay mo. Ya, oleh Afrika la le fa ifoi lau. Oi, selau ka le fa ifoi lau fa kang. Ya. Merkoko oleh sakula mai la. Ya. Selau ka la nga fa ifoi fa kaus fang ma fang oleh fiafi. Mai ai isi mako fam kalanga. Ya. Maka ile kuwa, fa ai ile kuwa. Ya. Wala watu malfalo isunga le fonga le maftanga so fatas. Ya, fa ai tato talo malfalo lava. Awane ya te mātou le ni e. Awane ya te mātou e tui nātu le vi inga lo suafa. Ono lo walofa malofa maoni. Ya. Patau taile tu e whainga malanga o le fiafi. To ai tau nui mauta malawa. Ya fo ile vi inga le tua. Au li elo naso pa ia tae au. Ua le aise me whaane nefu ila usila whangaati lo mātou ta mai. O tele o vi inga le neia fiafi. O lau au auna sa alo whaiva. Sa e whasoa ia ilo ta mao a inga. A wase manuia o utangata. E wa e malo. Ana lese anoa la ua fio. Tuli loa Aupito ma le whaletua ma le no whaalo ma le ainga i o manuia. Pape foi ona e whamanuia i a Samoa ma tangata uma o le Pasifika o le sa tautua i a ila wauna. A fua le au whaingaluenga pa ia e o lava i tupu mai e a inga uma o Samoa ma le Pasifika. Tuli loa i mātou e lo manuia a whaimalanga i lunga wala au lia e lo wasa pa ia tae au. Whamangalo foi o mātou le ato o toa le nei aso. Sua fo Yesu ua ole mawala au atuai nei. Amen. E tolu whamarianga na manuia tato a fiafi hip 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 hip. Manuia lava a fiafi. Walau ilangi ma. Tato musika.
mataka. Ang irua-rua e me ko vai na mataka. Yali, huli mai na pagkatangi. Waray nga renga inga mai so mata. Doso mai eluiro ko vinaka. Ang irua-rua e me ko vai na mataka. Yali, wala ba na ua para tatsaw tay mi. Tutak ke mai e darna vibitare mara. Baray nga renga inga mai sora mata. Ang irua-rua e me ko vai na mataka. Yali, huli mai na pagkatangi. Tutak ke mai Kinali Gulale Doso mai mena mapuri karmara. Rai pagkatangi eruro ko binaka. Ang irua-rua e me ko vai na mataka. Yali, ere ya ayo na itama. Maray nga renga inga mai sora mata. Uale masaw o na uma o ele ya aunga. Maray nga renga inga mai sora mata. Leyangi, amay lo amale maa. Tutak ke mai Kinali Pasifika dali ay te maui te mai ki o paka e taime. Paraka tu koraka. Ay singaling-aling ko e paongo. Ay semana mana iti mai tawa iti hina mo e loto. Ay mota okay. Wa o fiu a wetali heni. Tayo, tayo, tayo. Goli, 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 tayo, tayo, tayo. Okay, if I am oi fa fonane. Igeme a I e mama ni ai tau ai fai. A e kawa e kila masi ya mane. A e tawa e kila masi sale. A e tau Amerika masi apani suvelia. A e tawa tonga mai bitiki e kololia. Tayo, tayo, tayo. E gole, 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 tayo, tayo, tayo. Okay, ele ta ele wenane. No, cash, shoot, Ranila. No, cash, shoot, Ranila. Water, water, I'm shaking, I'm way. Water, water, I'm shaking, I'm way. Let's get it crunk, we gonna have fun and all up in this dancer. We got your Open now you're floating, so you got you dance for me. don't need no Hateration, hateration in this dancer. let's get it breaking. Why you waiting so distant for? Come on everybody get on the cause you know we gotta get them crunk. Mary Jane is in the spot tonight. I'm gonna make you feel alright. Feel alright. Come on baby, just party with me. Party with me. Let us set your body free. Party with me. Leave the situations at the door, so when you step inside, jump on the floor. Let's get it crunk. We got it fun up on up in this dancer. We gotta open now you're floating, so you got to dance for me. Don't need no Hateration. No, yes, shoot.
Sole. Eva Malapesi. Fica Malapesi. Fica Malapesi, que ele vai ler se vê, céu, ele é Pesi. Ele avance e a via ai se vai. Fica Malapesi, que ele vai ler se vê, céu, ele é Pesi. Ele avance e a via ai se vai. Ele só foi meu pai, essa bela é uma vai. Fica Paulo lá, com ele música, só leu sua ele Pesi. Música já mo e que vai a bela. Vai eu fico vai a eva buscando já vai levo já sim show with the flow level vai so yeah. See the cup with the man, feel with the paper. Go to that show, I'm smoking that. Olha a música sale. Vai eu fico só pra mole. Ai mamele meu pai leva pra ai vai. Pula em mesa basta pouco mais para ao vai. Fica mele best que vai ler se é sal. Fele ele vai PC. Ele vai se é via ai se vai. Fica mele best que vai ler se é sal. Fele ele vai PC. Ele vai se é via ai se vai. Malingi loi mata tangi ai lenganga. Amana tule mafutanga. Ibena ufai ina yeti no mai. O ana wasau e amai. Mato tupe. Valongo wa ealu. Salilo manatu osekishi etasi. Takamba mayai. Valongo wa ealu. Salilo manatu osekishi etasi. Takamba mayai. Foi bem me foi para esse coia e como foi cinema. O suco de caia foi me caiu porque ela iva. Para levar a mama, como foi para saca. Feeling e lama mena caminho para a wala. Mama mai o fu ale se lama kofu a fele makakau e uma wale sinal. Ka fa William Sio o sable. Ana e minimal au pusa para o café.